Croeso i'r stream. Heddiw mynd I chwarae Toy Story ar y Mega Drive. Mae fe'n gêm plentyndod, mae dyfu'r ces a fi wedi chwarae'r gêm yma nifer o weithiau. Fi fel arfer yn cyrraedd y pwynt lle mae'r estroniaid, aliens, a chi angen fel mynd a achub nhw o'r clo. A fel arfer fi'n redeg allan amser, so fi'n gobeithio pasio'r pwynt, o leia pasio'r pwynt yna erbyn diwedd y noson. A wir eisiau gorffen y gêm yma. Mae fe'n, fi byth wedi gweld rhoi pobl yn stream fe a wedyn defnyddio codes a cheats I skipio'r lefel, ond fi ddim yn mynd I wneud hwnna. Gobeithio gorffen y heddiw. Siwmai Emrys, fi wedi seto fel am bach o wahanol heddiw, so fi ddim gwybod os ti eisiau neidio ar voice. Un munud. Mae galwad. Siarad am fi. Siarad am ti oedd ni. Un munud. Byddai. Hwna. Sorry, mae hwnna dad yn ffonio, so eisiau gwybod pryd oedd penblwydd mab fi. Random, ond fi yn siarad am ti. Ac os dyna tro gyntaf fi wedi gweld y levels yna, so oedd yn sioc mawr. So, un munud, So, na. A fi ddim yn beio ti. Dim yn beirniadu ti, dyna beth yn gweud. Just... Na. Okay. Check it. Right. Ddim cweit yn y canol fan. Achos mae'r cam... Yn gwaith. Cool. Fi jyst mynd gyda hwnna. Dwi ddim wedi chwarae Toy Story 1 ond Toy Story 2 yn class. Ooh! Pa console oedd Toy Story 2 ar? Dydsi? Ydy ddord ydw fi gwybod hwnna. Nid Mega Drive. Oh dear. Hey. Oh, PS1. Oh, fi'n credu... Mae dyfu hwn, actually. Hold on. Pan mae dyma... Beth sy'n digwydd fan hyn? Surely... fi angen mynd ar y ledge. N64 hefyd, apparently. Okay, cool. Fi'n credu mae dyfu'r gêm yna hefyd. Ti jyst angen mynd I fe. Na, fi'n fan mawr o'r gêm yma. Oedd hwn yn un o'r... Let me just symud on chat. Oopsie.
oedd e'n un o'r gemau naeth gwthio'r ffiniau beth oedd y Mega Drive yn gallu neud o ran yr ochr technegol. So, Mae'n neud pethau eitha cool. I feddwl taw gêm 16-bit yw e. Mae rai pobl ddim yn hoffi'r style yna, ond fi'n gwybod fi'n dadlau gyda Emrys yn gyson ar gyfer beth mae pobl yn hoffi a ddim yn hoffi o ran edrychiad gêm. A dwi'n hoffi edrychiad gêm, dwi'n mynd i dweud Donkey Kong Country, a dwi e ddim, so, mae fydd lan i'r unigolyn be maen nhw'n hoffi. Dwi'n fan mawr o look yna, ond, pawb gyda syniadau gwahanol. Mae casgliad yn really nice. Achos dwi'n rhedeg clwb gemau fideo i bobl ifanc. Mae stwff PS1 a PS2, mwyafrif o'r stwff, a stwff Wii, gyd yn mewn ysgol, achos mae'r clwb yn cael ei gynnal mewn yr ysgol, so mae wedi cloi fyny fyna. Ond fi wedi clywed bod emulation y PS2 wedi gwella loads yn diweddar. So fi yn tempted i drialu hwnna, ond just cwestiwn cyflym, sut mae'r lefelau sain ydi yn okay? Os na, gallu symud y mics, newid y settings. Fi'n dal yn neis, so ddim yn eistedd yn canol. Gaf fi gwybod sut mae fe. Os mae fe ddim quite yn iawn, gaf fi gwybod. Really handy. Dim ond fe oedd e? Ydw i wedi... Na, surely. Gyda 6 eiliad i fynd. Diolch Lynette am tylfysgu gyda ffartio 1. Diolch am dod draw. Fi gweld ambell i peth yn popio fyny ar TikTok o stuff ti, a fi ddim di... mae hwnna'n awesome i weld. Need to check. So, nôl i retro heno. Ond rhaid dweud though, os o'ch chi ddim yn ymwybodol, yna stream i codi arian am Melissa. Fi'n gwybod o'r Dydsi wedi dod i stream. Dod draw ar stream Emrys neithiwr. A oedd e'n amazing achos yn y diwedd oedd y streamers i gyd Cymraeg di codi rhywbeth fel dros 4,000 dwi'n credu. Sorry,ymysynau. Beth. Just angen i'r siarc neidio gynta a wedyn. Bwff. So oedd yna'n anhygoel a o'n i jyst yn teimlo chwarae bach o retro heddiw. Gad wybod fi'n credu Emrys os ti eisiau neidio yn voice chat. Pa'i ffonio si ddim yn gwybod ti ddim wedi bod yn teimlo'n rhy dda. Mae hwnna'n continue, fi angen hwnna. Right. Yeehaw.
So mae hwn, fi'n credu mae hwn lan yn un o hoff gemau retro, achos fi yn un am gemau lliwgar gyda soundtrack gweddol. Rhaid fi mynd am y het yna, achos fi'n credu hwnna yw'r continue. Oh dear. Ie, oedd hwnna'n werth e, yn continue. Fi'n gallu cael getaway gyda... Yeah. Wow. A platform hefyd. Fi'n fel magnet. Chwarae fel buzz hefyd. Yeah. Oh, wait a sec. Ydw i? Fi'n credu just... Ti'n chwarae fel cymeriadau gwahanol. Fi'n gwybod mae yna un bit lle ti'n y car, ond fi ddim yn siŵr os taw fel Woody yn kind of reoli'r car. Ti'n gwybod yr enw'r car? Rex yw'r ci. Oh my god, fi wedi cael blank. Beth yw'r enw'r car yn Toy Story? Fi'n gallu cofio roi yn y chat achos fi'n gwybod beth yw e. Yeah. Dwi ddim yn credu fi'n credu ti just fel Woody. Buzz yn y lefel nesaf fi'n credu yw'r kind of y gelyn. A yn y bit y stori yma chi'n gwybod hynny achos mae'n gen fi genis, meddwl bod e'n mynd i cael ei dadlioli. RC, dyna ni. Diolch. Sut ai stream chart i ddoe? Yeah, oedd e'n really good, Lynette, sorry. Nis trio kind of edrych draw. Na, oedd e'n profiad hyfryd. Ni'n dweud y a gweld gret os ni'n gallu cael... Wel, oedd e'n good i dangos pobl bod yna stream Cymraeg, siarad Cymraeg hefyd yn gwneud streams ar Twitch, achos ffaith bod rhwng ni a Emrys, oedd, fel 7 awr werth o cynnwys Cymraeg. So, hwnna'n cool. Come on. Fan ni'n brwydro fe, so, yeah. Barara. Yes. Os ni'n gallu gwneud un pob tro. Mae'n dweud here it comes, dyna pryd ti'n symud. Yeah. Yay. Peti bod e ddim mwy yn y canol achos mae sêr yna yn gollwng. Actually, neu trwy. Sorry, os o fan fyna, mae fel heater bach dy fi yn y man fi. Hey, Morgan, sydd oedd Mexico. Mexico yn anhygoel. Really cool. Achos Storm Eunice, o'n i wedi colli'r flight cynta achos oedd wedi cael ei gyhurio. So, o'n i fod, dyna ni, oedd ni fod i mynd di Gwener, ond eithon ni a di Sul yn lle. Oedd yn meddwl, oedd y bit o'n i fod yn mynd i fel Cancun, a wedyn mynd i priodas fy chwaer yng nghyfraith. So, nath hwnna ddim digwydd, ond yn diwedd, oedd rhaid ni canslo'r bit Cancun, ond eithon ni i lle o'r enw Huasteca. A mae lle yna yn fwy fel real o ran does na ddim mae Cancun really masnach o commercial a just pop them really drud ond mae fe'n really prydferth ond mae Wastec yn fwy gwyllt yn y ffordd mae fel mewn jungle
Mae yna readrau, a oedd e jyst yn profiad anhygoel. O'n i wedi fel... Oedd un o'r fel caverns yma, lle chi'n gallu nofio trwy ogof, a just, anhygoel. So, gafon ni tridiau fyna, a wedyn dod nôl ar gyfer priodas. So, yn y diwedd, o'n i'n hapusach ble eithon ni. So, yeah, really, really cool. Loads o bwyd hyfryd. Oedd y priodas y hun gyda traddodiadau cool a diddorol. Oedd e just, yeah, really, really nice. Yeah, os chi'n cael cyfle, os chi'n mynd i Mexico, byddwn ni yn dweud mae rhywle fel yna yn Wasteca, mae fel hidden gem, achos dyw lot o bobl ddim yn gwybod amdano fe, a mae'n really rad i gymharu gyda mynd rhywle fel Cancun. Achos mae rhoi pobl, wel, fi'n hoffi gweld fel y diwylliant go iawn lle. Okay. Na I roi yn chat so mae'n haws achos mae'n ffynnu fi'n siarad. Dyna ni. Wait a sec, fan hyn. Dyna ni. Dyna ni. Wel, dyna fe. Chwasteca. Dyna sut ni'n enganu fe. Ie, os ti'n edrych hwnna fyny, anhygoel. Mae lluniau o fideos. Eithon ni, fi'n mynd i roi hwn yn y chat, actually, achos ti'n mynd i gweld fideos a stuff o hwn. Puente de Dios. Gwerth cael look ar hwnna, os chi'n mynd. Woo. Ni'n trio cael mwy o stuff. Dia. Wastad risg cael nhw, achos os ti'n colli bawb, beth oedd y pwynt? Daro. Ui. Yeah, come on. Toy Story am ffilm anhygoel. O'r ffilmiau'r 90au, okay? A fe 90au? Surely oedd e 90au. Fi'n cyntaf. Fi'n cofio. Anyway, o'r ffilmiau cyfnod yna, rai wnaethon mwyaf o argraff fel plentyn ifanc. Toy Story, rhaid rhoi The Mask lan fyna. Nes i gweld hwnna yn y cinema, oedd e just fel, waw. Just yr egni yna. Outrageous. Jim Carrey ar ei orau. Oedd e ddim... Really, ar ôl wneud y Mask, oedd e ddim really yn gallu wneud unrhyw beth arall, fi'n teimlo. Achos kind of dyna yw egni a personoliaeth Jim Carrey fel actor. Mae fi'n mynd lan fan hyn, oes e? Yeah, okay. So, boom. Aha, mynd I fyny. Gonna check out the score soon, guys. Mae bloc yn yna. Ooh. Piggy. Yeah.
Now, dyna well, canol thing, we just ddim yn gallu gweld hwnna. Right, yeah. Oh, haha. Yeah. Smoking. Y dywediad gorau yw pam yn dweud ymddiheuro am lurcio am dipyn bach tra neu bwyd. Ie, pa ffain yw, gwbl. Jim Carrey fel Riddler yn un o ffefrynnau fi. A fi'n keen. Na, o'n i ddim yn keen o Mask 2 chwaith. Just... yeah, mae fel fi ddim yn keen gyda Home Alone 3. Just, ti'n methu cael Home Alone heb Macaulay Culkin yn fy marn i. Just, oh, damn. Oh, see nawr. Yn ffrind i ni, nawr mae'n grac yn ni achos wnaethon ni gythio Buzz mas o'r ffenest. Yeah. Home Alone 1 a 2, fantastic, ond 3, gyda'r boi, oh yeah, ond mae'r boi, ddim byd yn bod iddo. Dwi ddim yn Macaulay Culkin. Just ddim yn teimlo'n iawn. Oh, damn! Okay, beth yw remakes gweithaf o ffilms y 90au? A chi jyst yn teimlo fel cringe am. A mae hwnna'n cynnwys gyda Disney CGIs. Mae rai pobl yn caru nhw, rai yn casau nhw. Kick off gyda Aladdin. O'n i ddim hyd yn oed yn gallu gorffen y ffilm. Honna, ddim yn fan o gwbl. Mas, yn ffantastig. O, dwi ddim... O'n i ddim dwi'n bod yna Mas 2. Ie, mae e. Mae fe fwy i wneud gyda'r ci, dwi'n credu. Mae'r ci, fe Son of the Mask, neu rhywbeth mae'n cael ei galw. Oh, sugar. Right, dyn ni. Ymladd Buzz eto. So, pan ti'n dweud ti'n gallu chwarae fel Buzz, yn yr PS1, fi'n credu falle ti'n gallu. Sorry, yeah. Yr ail un. Right, here we go. Come on, mewn. Na. Ooh! Ti ond yn gallu cael e pan mae fe yn colli ei... Watch out. Right, nawr. Oh. Great. Eisiau se yna. Wy. Go on. Oh, daro. Whoa! Been dweud. Dyn ni am y rai drwg, ond 101 Dalmatians, 102 live action yn rai o ffefrynnau fi. Ooh! Ond yn dda. Ond mae'n dda, ti'n son positif, yn meddwl am pethau da, fi jyst yn cael mown amdano nhw. Fi jyst yn un am, fi'n credu oedd art style ffilmiau'r Disney yn 90au, jyst yn eitha special. Actually, pan fi'n dweud hwnna, mae Disney, Pixar man. Toy Story yn... Ydy e'n Disney? Yeah, Pixar. Mae'r game yma yn Disney, o? Interactive Disney yn cael ei cynnwys fel. Oh my god, mae rhywun yn mynd i cywiro fi. O, am trivia. Disney, Pixar. Siwr Pixar yw e. Oh, bum. Ooh. Watch out! Watch out! Swapio rhain o gwmpas.
Ameiliad. Watch out! Fi'n gallu gweld y chat yn haws. Dyna ni. Chat. Oh. Sign up na. Just mynd nôl. Oof. Okay. Bys eisiau gweld y sgrin yn well. Dyna ni. Okay. Y ddau Disney Pixar deal. Okay. Okay. Oh god. Right. Ooh. Oop. Yeah. Dyna ni. Fi'n credu falle dyna pam dwi'n hoff iawn o mynd nôl at gemau Disney, achos oedd ffilms Disney wedi cael gymaint o effaith. Wel, o'n i'n joio nhw gymaint pan o'n i'n blentyn. Jump on nawr, yn stuck ar boss album ring. Yeah, fine, cool. Gweld os fi'n gallu cael y sign i weithio ar hwn. Achos dwi'n credu fi wedi bod yn defnyddio'r speakers mwyn chwarae'r game ar thing ar Gymru fel. Chwarae. Neidio mewn pryd bynnag ti yn barod. Gael pawb darllen stori. Os chi heb gweld y ffilm Toy Story, ble ydych chi wedi bod? Pam yw'r cwestiwn mwyaf? A chi'n colli mas. Ewch i wylio fe. Cool. Dwi'n cofio hwn. Lefel yma. Edrych ar hwnna, come on. So, dwi ddim eisiau buzz i bwmpo mewn i fi. So fi angen cadw o flaen buzz y holl ffordd. Ond, os mae unrhyw plentyn yn dod, mae rhaid fi cuddio. Mae'r logic yna. Pizza Planet! Pizza Planet! Buzz! Sid oedd y bachgen drwg. Mae'n wir yn ofn Sid. Scene yna gyda... Whoosh. Dwi'n cuddio'r... Oh my gosh. Oh, come on. Ddim digon am y neb. Whoosh. Oh. Whoosh. Aros. Boom, bam. Oh my gosh. Lwcus fanna. Oh nah. Try and find Buzz, who has disappeared into the depths of the claw machine. Hwn yw'r dreaded level. Oh na, hyn yn fine, hyn yn platformer. Fel y style yma, mae un fwy fel 3D, y lefel lle mae chi'n
gorfod ffeindio'r estroniaid, estronwyr. I don't know, beth yw alien yn Gymraeg? Alien. Alien. Estroniaid, fi'n credu fe. Estroniaid. Ond ie, pawb o'n byd yn dweud i mi. Fuck. Oh. Na, aros. Come on now. Mae hwn gyda vibes high level Sonic. Ooh. Rai bod nhw'n benthyg syniadau i gilydd, you know? Da blagwyr. Mae just fel caneuon pawb yn mynd i gweud, oh yeah, maen nhw wedi dwy'n y can yna audio blogs, bla bla. Wel, dim ond hyn a hyn yn nodau sydd. So, chi'n mynd i cael hwnna. Ooh. Aha. Ooh. Oh, daro. No, no. Rocky fan'na. Oh dear. Right. No fod yn fuses. Dwi'n credu. Bynnag ti'n barod Emrys. Dwi'n y thing yn cry ar voice. Ooh. Oh na. A'n rwy'n arall sy'n fancy o'n Oscars. Croeso. Croeso nhw'n ni. Neu Oscars. Teimlo fel chill. A gwylio. Gwrando. Ma'n anffangio. Cuddio. Yeah. Ooh, sloppy. Gallu neud hwnna heb, madw. Oh my god. Right, un bywyd ar ôl angen bod nhw falus iawn. Hello. Ui. Ready for... Ready for... Hey. Yeah, maen nhw'n llai caredig wrth i chi fynd mewn, a ti'n disgwyl hwnna. Ie, di Morgan yn clywed fi'n edrych, so rai literally dweud rhywbeth. Mae gem yn crap. Pam yn chwarae gem yma. Oh, sbio na fo. Pa'n ddim yn chwarae gem go iawn. Gyflym o hwnna. Syni ddim yn chwarae Donkey Kong. Boom, boom, boom. Sbio na fo yma. Sbio. Hwn mor hawdd. Sy'n ma'n mythu. Just o'r bwys y diwedd. Fedra i clywed ti Emrys. Oh my gosh. Oh, ti, mae speakers scenario. Fi angen ffeindio ffordd o clywed ti. Oh my god, sorry Emrys. Fi di bod yn anwybyddu ti am ages achos... Ai, o'n i ond yn dweud pethau neis no. Sain fi. Bod dawn clywed fi'n edrych. Right, for a sec. Fi angen mynd yn user settings. Sorry am anwybyddu ti, by the way. Dal ddim. Focus right. Ddim hwnna. Wheel pad. Siarad Emrys. Oh, damn, fi ddim dal ddim. Be fi di wneud fan hyn? Fi di newid setup fan hyn. Ac oedd y del... Hwna di plug o mewn fan'na. Pam di hwnna ddim yn yna? Oh! Dwi'n defnyddio yr un monitor... Oh, wait a sec. Ni jyst gwasgu pause ymweliad. Dwi'n defnyddio... Dychmygu reid fel hynna lle ti'n siarad dros stream arall.
Oh na, director's cut Emrys. O, mae hwn yn really bad achos fi'n credu neithiwr oedd ein di sort o mas stuff ar stream. Be fi'n neud fan hyn? Fi'n bod yn silly. User settings, voice and video. Default. Put input volume. Output. Yeah, hyn. Input device, output device. Speakers. The hell, pump. Sa'n gyd yn dod. Dwi'n gwybod pam. Oh my god, silly belay. Mae hwnna gorfod bod fan hyn. Naw siarad. Hello, ti'n cofio Oh fan? my god, sorry Emrys. Fi di bod yn idiot. Oedd newid o gwmpas o ran stream pa monitor i wneud chwarae ar a llall er mwyn just gwylio y chat. Sorry am hwnna. Ydy dangos pasio gameplay trwy Discord hefyd? Dyna'n too much. Wait a sec. Nawr ddo, mae'r sign di mynd off y gameplay. Chi gyd yn clywed ond dwi ddim. The heck? So, wait a sec. Os mynd o'r trwy'r Elgato? Ys ddod trwy'r Elgato? Yeah, mae'n dod trwy'r Elgato. And it's almost like dwi ddim... Just dim dwi ddim linko. Pam dwi ddim yn clywed Ba? Be nes di sortio Discord voice chat? Yeah. Mm. Lle mae sign y MegaSG? Lle ti'n clywed sign y MegaSG? Off y computer, off rhywbeth arall? Thing. Hang on, mixer. Fyny chdi. Gyd i either dumpio fi neu gyd i headphones dwi'n easy iddo fe. Siarad nawr, Emrys. Oce, dwi'n siarad nhw. Class, oce. Ti'n gwybod dim? Nawr ni'n ennill. Rhaid fi symud ymlaen tyd bach, ddo. Alli di ddangos y gameplay ar Discord? Wrth gwrs. Neu, sydd allai comentio ar gameplay chdi os dwi'n diled, ydi logic. Ie, oce. Falle bydd ddim sign nhw, achos bydd e OBS. Oce, dim ots efo sign, pwede. Dwi'n cael y vibe, os dwi'n poeni am y sign. Yeah. Alright, great. Right, bant yn una. Look at them. Fi'n clywed y doi o chi. Right, boom. Sit. O'n i mor agos at gorffen a just... Dim mwyn i lefel dwytha. Ha? So, gorffen... Gorffen lefel yma. Oh. O'n i literally ar bwys y diwedd, ond oedd un llafn yw'r gair fi'n credu. Llafn ar ôl, a
Fi fod neud hwnna. Ti just gorfod cymryd hit surely yn y bit yna. Just mor... Very sec. O, be mae o? Dwi'n mwyn cofio hyn yn y ffilm. OK, so beth maen nhw'n dweud yw, mae hwn tu fewn i'r peiriant the claw. Ie. Hwn yw'r bit, hwn yw'r peiriant claw machine on the bits, like, guts y peth. So... O, dim yn Toy Story 2 oedd hwnna. The Claw, dim yn cofio. Na, un cyntaf. Fi'n gwybod mae fe'n ail ymddangos yn Toy Story 3. Dim yn Claw, ond maen nhw'n pigo fyny'r aliens bach na. Yn Toy Story 1. Cofio Pizza Planet, man. Pizza Planet yn 2. Na, 1. Dwi'n bwtio fyny Disney Plus as we speak. Pizza Planet yn 2? Na, Toy Story. Na, mae Pizza Planet yr un cyntaf, achos mae'n... O, maen nhw'n dwy'n y car yn yr island. Ond mae Pizza Planet definitely yr un cyntaf, because ti'n... Look, edrych! Ooh, a visitor from the outside. Ooh, bendant! Dwi'n yn gwybod sut i esbonio. Mae'n ffilm... Dylech chi gwybod, guys. Gynna fi apology. Okay. Pizza Planet ddim yn Toy Story 2. There we go. Although Pizza Planet does not appear in Toy Story 2, three of the trademark aliens reappear in Toy Story 2. Okay, hwn yw fy Achilles heel o ran y game, because achos mae fe'n really doomy fel y game Doom, mae cof fi yn really gwael gyda bits fel hyn. Fi byth yn gallu cofio ble fi wedi bod a ble fi angen mynd. So, os fi'n mynd yn really dawel yn y bit yma, dyna'r prif reswm. Mae dy fi blynyddoedd o brofiad o myco'r bit yma fyny. So, ydy'r top tip am Mises sticker i'r wal chwith bob tro. Os ti'n sticker i'r wal chwith bob tro, ti'n di gyrraedd y diwedd bob tro. Wel, fi'n kind of wneud hwnna ond yr opposite gyda wal dde ar hyn o bryd. Eithaf dweithio fe dde hefyd. Gallwn. A ti just wastad yn dilyn yr un kind of theory nôl. Unless, it's a sticker. Ti'n gwybod beth fi'n meddwl, though, gyda levels fel hwn? Mae'n just... 5, not too bad. Oes dim lot o leeway yn y lefel yma chwaith. It's like, fi'n gwybod mae gemau retro I gyd am fel dysgu patrymau, ond mae hwn... Oh, sugar. Mae hwnna'n un arall. Right. Okay, na sticker I chwith just ar y bit yma. Da lot o fi ar ôl, dim ond 100 eiliad. Faint ti angen? A mae ddim, a does na ddim fel thing fel redeg yn gyflymach chwaith. Mae fe literally just a D-pad. So... Faint ti angen? Nhw gyd, 4 ar ôl nawr. Oh my god. Mae fe'n really dyn, a mae wastad wedi bod. Dyna un lefel y game yma fi'n teimlo... Chi'n gorfod bod on it, like a car bonnet, I gael unrhyw siawns. Ddim gallu ffordd I wneud stupid things fel yna. No, just canolbwyntio. Dwi wedi gweld first person sections lot gwaith yn game 16-bit eraill. Fi'n gwybod. Decent yn dwi. O ystyried ar beth ti'n chwarae, ar ti'n chwarae ar Sega Mega Drive. Really? Come on now. Yikes. Surely mae fan hyn. Oh dear. Ti'n no way. No way. No way. Ti'n gwybod fi'n meddwl? Mae just yn ridiculous. O anodd. Ti'n cael game over hefyd, dweud? Just yr un cyntaf, though.
Wrth efo 0 hetia. Ie, ond fi'n credu bywydau o'n nhw. O'n nhw? O. Well, continue. O, iawn, oce. The clod o Baden yn dweud, yeah. You have saved our lives. We are eternally grateful. Yeah, achos Mr Potato Head wedi arbed nhw. Yeah. Yeah, fi'n gywad. Okay, boom. Dim chwarae yn bwyty heddiw. Come on. Am I ennill? Dwi'n wedi cadw hwnna tan ola. Falle. But really... Yeah, I suppose, okay. Fi hwyr nawr. Okay. Stim... Right. Cwestiwn dod, dwi'n mwyn ti'n gwybod yr atab. Ond Mr Lynt allai cario fo. Yeah. God. Come on. Sensitivity yn really uchel hefyd. So mae'n erfol fi jyst ddim gyda unrhyw syniad o fel, you know, reolaeth, ond nid esgus yw hwn, guys. Bits of column A, bits of column B. Yeah. Oh, God. Right. Sugar, dwi wedi mynd y ffordd wrong nawr. Na, fi ddim. Na, dwi'n gwybod gyda. Na, fi'n ffain. Na, fi wedi flip. Ydw fi? Na, fi'n ffain. Just confusing. So, mae fe gyd yn edrych yn mor debyg. Hate it! Sorry. Fi ddim yn person grac, but mae'r lefel yma. Just really casau, Ooh, yeah, okay. Yn y ddau, yma. Yeah. Ooh, mae'n fanna hefyd. Fanna, ie. Gwybod ble mae hwnna nawr. So, good. Right, syth fanna ar diagonal. A bydd cwpl o eiliadau. Come on! Morgan speed. So, games done quick, yma. Paid nawr, mae'n gormod o bwysau. Mae'n neud ar dde, fyna dys. Ie, ond fi eisiau cael yr un hwnna gadlo na. O, iawn, oce. Wedyn, cos... Chwyth. Dos dde. Ie, dalen ni ddim yn eich chwyth. Mae'n gyrch, ti'n gwybod lle fa'r ddau fan dwyt? Ie, o, mae un arall fanna. Ie. So le ni'n gwybod. Dwi'n gwybod lle ma'n i gyd o'n. O, un fanna. Just do it, swan ie. Flip. Oi. Oh my god. Flipping heck. Ah! Well, even gwella, but... Iawn, ti'n cofio wan, paid yn ôl hynny wan. Okay. Mynd i nôl y rai mwyaf peth i ffwrdd. Yeah. Mae jyst yn atgoffa fi o rhasys bagiau ffa yn yr ysgol. Dyna yw'r scenario gorau fe. Cael y rai peth... Oh, wel, methu. Ond, yeah, rai i rai. Sy'n bell. So, literally, fi'n hoffi'r ffaith bod ti'n... Bydd y backseat driver neu backseat gamer? Backseat gaming. Fi'n hapus i ti just gweiddi stuff fel co-pilot yr motocross a stuff. Fel hyn, achos... Yr unig beth dwi'n ymwybodol dwi ddim eisiau gwneud ydy deitha chdi troi chwyth i troi dde. Okay. Cos yr ôl fi ddeu chwyth yn dde, mae'n hwyr ynddi. Billy's bumper well! Oh, amser... Precious seconds. Yeah. Dim
gallu fforddio a bwmpo mewn i'r wal yn y gêm yma. Mae just mor sensitif. Mae fe a chwith a ti'n gwybod fel mae Mega Drive yn eitha stiff. Os ti gyda'r cyfuniad o controller caled, plastig, gyda thing stiff a mae fe'n super sensitive, mae'n neud e'n really tricky. O, ydy hwnna'n rhi... Flip, ydw i'n mynd i ffolco yna? Ie, ie. Map yw hwn. Toy Story Mega Drive map. No. Oh, bloody hell. Dylen ni ddim wedi mynd fan'na. Okay, mae'n ein fan'na, ni'n gwybod hwnna. Dwi'n ddim yn broblem. Dwi'n tybio os dwi'n colli drws i wneud pethau'n fwy cyflym. Oh, yes, hello boy. 4 nawr. 4 mewn 40 eiliad? Ti wedi cael ei pella eto? Dwi'n credu. Ti wedi cael ei agosa? Na. O, so illa. Oh, actually. Credu mae dy fi un pella, actually. Oh, damn. Sloppy, sloppy, sloppy. Flippin' heck. Dyna'r un. Yeah, there's no way. Fi di gweithagu gyda tactig yma. Actually, neud yn waith na tro diwetha. You outplayed yourself. Pawb I weld. Oh my god. Wow! Right, syth am yr un fwyaf pell. You have officially entered into the second half of the game. So be prepared for nothing but harder and harder levels. Let's go! Yna mae walkthrough ma'n dweud. Flippin' heck. Dyna beth fi angen ysgoi yw bwrw mewn i'r fel cornel a ddim quite... Gael e? Okay. Un. This is a very, very easy level if you know where everything is. If you know where everything is. Sorry, o'n I ddim yn graphics ti, fi just ddim yn ffeindio hwnna'n cefnogol o gwbl. If you are getting frustrated or can't find one of them, this is the place to go. What? You serious? This is the place. This? Okay. What I will do is give directions starting from the pit. I'm putting squinty directions he made in the walkthrough. Nah. Seriously? Silly. Hello. Hello. Hello? Hello. I'm in. Hello? Ooh. I thought chdi chwarae level yma mae 5 gwaith yn mynd, na, stop that. See? A cornel na. Right. Chwech o'n cant eiliad, that's doable. So fi did, that's doable, ys fi ddim modd o gwybod os dyn doable. Yeah, okay. Do badan di, mae hwn mor anodd. Yeah, mae'n blimmin anodd. Mae'n hawl sos chdi'n gwybod lle mae bod dim. Yeah, classic yfe. Scenario. Yn y byd I ti'n cofio ble I mynd arni. Hey, o, ti iawn? Sorry, o'n i'n meddwl nes I glywed ti, ond fi'n kind of yn chwarae... Oh, flippin' heck! So, fi di dysgu, fi methu siarad a meddwl... Oh my god! Flippin' heck! Sorry. Oh my god, is I nôl i'r lle oedden ni? Yeah, methu multitask o worst streamer ever. Oh, sorry, Owain.
Fi ddim yn grac at ti, fi'n grac at inability fi i gwybod childhood game fi, a wastad hwn sydd wedi dal fi nôl fy holl bywyd. Fi ddim yn beio holl problemau bywyd fi ar game Toy Story Mega Drive, ond, you know, ond... Ond, ie. Ysdi 70 seconds i gael 2 alien hwn? Yes, stupid. Nes i'n myco lan oedd... O'n i mor fel cyffroes bod Owain ar y voice. I'n meddwl, ddim yn gwybod sut i wneud e. You've shut the bed. Oh, sugar! See, mae'r game jyst yn dechrau heb unrhyw fel rybydd. Ti yn disgwyl i'r game dechrau, but mae fel... Dunk, dunk, dunk. A ti'n fel, sugar, fi angen mynd. Yn gyflym. Dwi am dweud yn groes i beth eich chi to dwytha. Ti'n dweud rei agosa na? Ie, neud nhw gyda. Ie, i chdi cael yr boost, i chdi cael teimlo fatha ti'n... Ie, i chdi cael progress. Fi'n credu, ie. OK. No, mae'n 2 fan'na, so mae'n yn good. Fi ddim yn teimlo bod e'n mor tricky then, ie. Pointed. O Zebo and all that. Flippin' heck! Oh my god, mae gan. Panic. Ti'n wedi fforddio. Nes ni literally panicio am ddim byd o hynna fan. Fi'n gwybod, just ridiculous, sorry. Oh, man. Silly. Right, fi'n mynd i wneud rhan yma. Ie. Just, os yw'n gweld un o'n nôl o, ie. Ie. Dwi'n meddwl da ni fod yn gorau feddwl hyn. Ie, god, ie. Just fel o'n i'n neud pan o'n i'n blentyn, so... Ie. Sut yn y BTQ o ble i mynd? Mae pob man edrych fel un lle. Ie, cadw dweud stuff fel na sy'n ei fi teimlo'n, like, mae hyn yn really anodd, Ddim fel a silly thing oedd Emrys di darllen mas, but this is a very easy level. Na, dyw hwnna ddim yn gefnogol o gwbl. No, rhan ar y dde, fe mon. Pai. Ti ond y gweld ar y ffordd nôl. Right, here we go. Hwn di'r un ti'n mythu lot. I di weld i'n reit o flaen chdi fan. Hwna. Actually, os ti'n neud y rhoi fwy o hawdd, o leia ti'n dysgu'r patrwm o ble ti'n gorfod mynd nôl amlaen. In theory. In theory, mae hwnna'n swnio'n gret. Ie. Right, fi'n bod yn dal yna. Come on. Right, in theory, cael hwnna mas o ffordd, fel ti'n dweud. Go about a bit now. Come on. Come on. What? Ma' 'na un arall ar ochr arall. Shut up, na. Oes na un arall? A fi'n hollol lost nawr. A fi'n mor grac. O hwnna wedi taflu fi off. Lle oedd hwnna? Fi ddim yn gwybod. Mae un fyna, look. So allu di... Oh my god! Mae 'na 2 twll. Nawr fi'n teimlo'n stupid. Oh my god. Ie, ti'n gwybod lle mae'r twll? Na, but na I ffeindio'r thing, achos destiny fe. Fi'n mynd i neud e tro yma, a fi'n teimlo'n stupid am y holl flynyddoedd ddim sylweddoli bod 'na 2 twll. A fi'n gwybod mae hwnna'n swnio'n wrong, ond ni'n chwarae game Toy Story. Ti'n mynd cofio'r 2 twll yn Toy Story 1? Wow, ti'n chwarae games gwahanol i fi. Oh god. Oh. Ie, dol barn yn dweud giggle Emrys yn dweud ei fynd gwybod rwy'n meddwl. Fi'n mynd i ffeindio'r twll arall nawr pawb. Oh my god, dyna'r twll! O, mae'n cymharol hawdd nawr, fi'n gwybod ble mae'r twll i gyd.
Oh my god, oh my god! Pam o'n I ddim yn gwybod am hwnna? Oh my god. Speedrun o fe nawr. Pa'n mynd yn ôl y derys ddaw. Ie, ti'n mynd i gael panics. Ie, fi yn mynd mewn i panic. Dyna, sugar, fel na. Just yn cofio ble mae'r tyllau i gyd. Ydy hwnna fe? Na! Sugar. Flipsy? Hwnna fyna. Yeah. Come on, 3 ar ôl. Gyda mwy na 100 eiliad. A ti'n gallu dychmygu, mae nhw jyst yn dweud hello yn gwawdio fi mewn ffordd. Oh, hello, ti'n cael ei wrong. Amser i sbario. Ie. O'n agos chdi yn ôl. Ti'n gweld mae'r un o'r dwytha? Na. Fi jyst mor stunned gyda'r ffaith. Fi wedi bod yn myco hon lan. Oce, un ar ôl nawr. Ti'n ffynnu sy'n gwneud hwnna. Rhaid i fi ffeindio hwn. Rhaid bod e'n ôl yma. Yn y lle fi ddim Gorfod, yn yndi? cofio wneud. Yay! Yey! Yay. Lle ti'n breid hwnna? Na, fi'n gwybod y twll newydd fi'n mynd i mynd amdani. Oh my god, 77 eiliad i sbario nawr. Wow. Nice. Nuts. Neth i'n credu yna. Da iawn, Morgan. Diolch. Diolch. You know what? Mae yna gobaith o gorffen hwnna. Try and stop Sid from picking up Buzz with the claw. Hint, keep Buzz safe until Sid has used all his coins. Ooh, fi'n cofio hwn. Oh, flip. Wedi Sid. Sid yw'r boi drwg, man. O, boi sy'n dyn rybys yn Toy Story 3 a 4. Ie. Right, fi angen bwrw fe, stopio fe rhaid. Hynna'n drog ar Disney, ynddi. Oedd hwn hogyn drog, sa'n o toi oedd yn dyn bins. Ie. Karma fe, karma, dyna beth nhw'n mynd ar. Ie, rhoi yma'n i bin. Sa'n bydd yn rhong oedd y bin, man? Na. Na, dyw e ddim, ond mae fe'n dod ar draws fel border. A I suppose mae yna link, maen nhw eisiau cael fel, sugar. Buzz, What yna. the hell? Sy'n gas i eich ti ganau? Wait a sec. Sut ydw i'n neud super fel... Whip. Fi eisiau neud super fel... Ti'n gwybod beth fi'n gweud? Ydw i'n dal e lawr... O, ti angen... Just... Na, fi ddim yn gwybod. Sut yn y byd ydw i'n... O, fi gallu neidio! Silly. Right. Ti'n rhoi e yn y awyr. Yeah. O, mae'n agos nawr iddo. Fi wedi colli bach o... Okay. Ydw i'n gallu... O, fi'n gallu bwrw fe'r holl amser. Ie? Okay. Fi wedi dysgu'r patrwm nawr. Fi wedi meso hwnna lan, ond o le fi'n gwybod nawr. So fi'n gallu bwrw fe'r holl amser. Na, fi ddim. Fi'n meddwl fyna, fi'n gallu. So, boom. Na. Sut yn y byd, mae'n edrych fel mae yna loads o coins. So mae fe'n gallu bwrw fi ddo. Oh, mae hwnna'n healthy. Okay. Fi jyst angen flicio nhw trwy'r amser, man. Okay. Fi di... Chi... O, chi jyst yn dawel. Okay. Right. Dwi'n mynd all beth dwi'n neud yn y lefel yma. So, fi angen fel flipio nhw fyny a really whippio nhw at y clo. So,
So ti di fod i iwsio yr aliens na ti'n ei achub Ie. the human shields. Ie, dyna ni. O, ie. Ond, mae rhaid i'r clo bod right o dan fi fi'n credu. Di cael y height. O, mae di cael... O, sugar. O, mae mor hawdd i marw, ddo. O, ti'n gallu. Just... Ond be... Di'r clon... Oh my god! You hate to see that happen. Oh, factoid llais Woody ar y teganau IRL really yn llais brawd Tom Hanks, nid Tom. Yeah. Ross Indy, siamai. Croeso. A fi just mor dres nawr achos... A nes i cofio'r password. Achos nes i... Dwi am ddweud beth yma. Dwi'n meddwl bod yn iawn i chi sbio fyny ar y we amdano fo. OK, mae'n ffain, achos fi wedi gorffen y lefel na, so nawn ni mynd am hwnna then. OK, na i edrych yn gyflym. Hey. Toy Story Mega Drive Passwords. Os ti licio approach hein fatha plentyndod, so chdi so wedi sgwynnu hynna lawr. O, bydden ni wedi. Back in the day, so... O, ie. So, Genesis. So, ni'n mynd ar ôl... So, food and drinks... Oh, beth yw hwn? Level passwords. Okay, maybe level passwords. Ie, mae'n dweud fan hyn, buzz clip yw level 5. Yeah. Oedd hwnna'n fe? No, mae'r website dwi'n sbio, 4 levels, na. Ie. Mae fe gyda buzz clip, Daytona... Mae na level skip command hefyd. OK. O, gallwn ni just neud hwnna'n really gyflym trwy nhw. Yeah. Bydd hwnna'n probably gorau, so fi ddim yn skipio gormod, achos fi eisiau teimlo fel fi di... Yr un IGN ti'n sbio? Na, GameSpot. Neu... Mae Ross yn wedi dweud, fact hwyl, llais Woody ar y teganau IRL, really yn llais brawd Tom Hanks. Ie, rydych amazing, clywed. Am hwnna, fel bod y brawd fe wedi rhoi llais am y gemau hefyd, dwi'n meddwl. Oh, really cool. Ie, mae wedi bod amser hir Ross yn At dweud. the title screen. Sut ei ti? While in game. Oh! Press start to pause and hit A. What? Massive bets ar y prediction. Oh my god, 75... Fi 75,000! Ie. So os di rhywun yn fwtio ydy, de? Mae nhw'n... Os di mor sy'n y goffed, do, bob dim o gynna fi. Ti di rhoi bob dim ar nac ydi? Do. So, os di rhywun yn fwtio dy un ar ydy, mae nhw'n gwydyn. Ti eisiau gwybod be mae'r odds? Odds am beth? Beth beauty cael nôl os ti'n ennill? Ar y prediction. Yna poll prediction os ti'n diorffen nhw'n hynno. Oh na, really? Oh dear. Oh, Come on. 421 o channel points di ti am nid o. Okay. A 75,000 channel points ti ddim am nid o. Oh, Jesus. Beauty Kyle literally 1 to 1.01. Wow. Enter. Ac os mae ydi yn ennill, Beauty Kyle 1 to 1 yn 179. Okay. So we did enter A, B. So, be fi'n neud, fan hyn nawr, A, B, right, A, C, A, down, A, B, right, A, at the title screen mae'n dweud. Ond os fi'n gwasgu'r button mae yna, yn y title screen... Oh, yeah. So, os dyd yn iawn, you'll hear a laugh. Begin the game as normal, but whenever you want to skip a level, press start and A. Oh. Press start and A. O, dwi ddim di gweithio I fi. A dwi angen mynd nôl... O, dwi'n bod ti eisiau ail At the wneud... title screen, okay. At the title screen. So, ydyn nhw'n cynnwys y bit yma fel y O, title screen? o, buzz clip. Gyda fi password I buzz clip. 31241.
Okay, na I just trio hwnna then. Glad i clywed e, Rosin. Yn iawn hefyd, diolch. 3, 1, 2, 4, 1. Na I trio hwnna. Ydy hyn yn nullifier blymyn Paul? Na. Ti'n chetan. Na, logic ni ydi, back in the day, fysa Morgan di sgwini hwnna lawr o bapur, cos ti'n cael y cod. Ie, ti yn cael e. Ie. A bydden ni wedi, just... Okay, so... Okay. Buzz Dwi clip, here's the RC dwi ond yn swnio'n dda nobed, dwi'n actually yn nobed, so I'll allow it. Level Mae gynna fi big bet ar y gof o hwn. Food and drink... O, fi di neud hwn o'r blaen, though. Emrys wedi mo channel points, just dwi'n gweld e. Ban yn in-game action. Morgan ddim cael troi'r chwith. Ie, hwnna dy pydd o the maze. Pa i neud hwnna i fi. Sid's workbench. Fi ddim di cyrraedd Sid's workbench, level 13, ydw i? Na, ddo. Oh, bloody hell. Ti'n ma cael dy hynna? Okay, so... Ti'n gwybod y channel points gyda fi yma ar y go? Yeah, mae fe'n rhi... Just wedi gwario 75k. Ond there's no way fi neud y blimmin alien na to. Come on. Ydy hwn? Ie, ti'n methu troi'r chwith o. Okay, level... Sian ta. A. See, os fi'n gwasgu A ar y pwynt yna... Oh, falle yn y bit Ie, bit. cyn. Lle mae fe'n dweud... Mae fe'n edrych a... Mae Woody just yn sefyll yna. Okay. At the title screen, so... O, na. Quickly press. Oh, right, cyn i fe dod mas. Okay. When so now, the press starts appears on the opening screen. A, B, right, A, C, A, down, A, B, right, A. Na, ti'n lle rang o'n. So, pan mae'n dweud press start, Yeah, fanna. fanna ti'n dweud o. Okay. So, Fanna. right. A, B, right, go A, fast. C, A, down, A, B, right, A. Oh, mae'n chwerthin, fantastic. Right, Ideal. press start to pause and hit A. Yeah, So... so, Mae'n edrych really creepy yn y llun hynna. yndi. Mae en. Mm. Yeah. Good. Yeah, popeth yn iawn. Ross yn di. Ni just, yeah, gorfod hwn heddiw i rhywun ennill y holl pwyntiau. Neu pwy sy'n ennill y pwyntiau? Pobl sy'n votio yn erbyn ti. Ydy rhywun wedi dweud byddai yn gorffen e? Dau pobl O, wedi. diolch, ffrindiau. Diolch. Ia, 960 points, dyn Ond mae pedwar pobl wedi dweud. Dyn beaming with confidence na di. Ie, achos maen nhw ddim eisiau gystraffu'n... Oh, wait a sec. Na, whoa. I'm fine. Os ti yn gorffen e, bydd y pobl sydd wedi votio ydi, nhw'n mynd i cael awer. O, maen nhw'n good. So nhw'n gallu dod nôl at y stream nesa. Defnyddio nhw e. 17,000 a hanner o channel points e. Nhw'n wedi cael. Lot up for grabs nawr. Okay, mae'n ddim mor anodd, actually. Dwi wedi bod yn meddwl sydd wedi gwneud channel points fi ar Twitch channel fi yn ddiweddar. Dwi dal yn gwybod beth nhw. Si to galw Twitch points fi'n panads, iawn. Ie. A nath nhw dweud na, dwi'n cael hynna. So, ond i'n gael ei panad a mewn bracket S, ond i'n cael hynna, iawn. Ah. Bo. Ydy paned yn meddwl rhywbeth yn gwahanol, yn iaith gwahanol sydd yn offensive? Alla, ie. Ie, dwi'n bo. Fath, oes yn siŵr. Nym ddim glem. Run, Rex, run. Neud hwn. Good. Skippity skip. Buzz bottle. B.R.B. Good, teimlo da. Ryfedd syniad paned yn un da, Emrys. Syniad... O, syniad da. Ie, mae'n syniad da. Ie, gan o'n help ydy. Mae'n helpu fi dwi'n efo lot o panads, actually. Neud hwn. Mae'n ffansi neud y maze unwaith for all time sake. Na. Wow, na. Gallai Claude just bugger off. Fi ddim yn neud hwnna to. Y maze... actually, fi'n gwybod sut i'n neud yna. Gallai neud yma'n eiliad, ond fi'n just methu credu. Achos o'n i mor stressed fi'n credu fel plentyn i neud e, nes i ddim meddwl i edrych am y twll arall. So, yeah. Oedd hwnna just...
So dyma'r un. Dyma ni. Haha. Okay. I pasio hanner ffordd. Good. Nid panad yn sydyn. Ddim yn cael neud panads. A joc, fi ddim yn Twitch. O. No! Let's no! Dechreuad ofnadwy, ond just angen gwneud rhythm. Okay, un. Just cadw flipio nhw lan, okay? Fi then cael ein y diwedd. Yeah. Ond yn gwell, actually, achos fi di symud e bellach i ffwrdd. Oops. Get off, Buzz, boy. Ooh. Ooh, Jesus. Oh, fi'n gwella, though. Tipyn bach. Ole? Oh, God. Oh, come on. Mae bach yn bell. No, hyn sydd wedi gael fi lawr yw ddim need a bit o. Oh! Mae fel automatic yn... Fi jyst canolbwyntio ar wneud un ar y tro, ond yn gywir. Stopio nhw dwy'n buzz? Ie. Achos fi ddim eisiau Buzz i cael ei cymryd gan Sid, ond eto... Pam ti'n taflu y restaurant? So, dyna'r unig ffordd o stopio fe. O, rwy'n gweld yn bwrw fi. Ie, jyst y bwrw. Rwy'n gweld. A fi'n mynd i trio jyst neud un ar y tro. Ie. Ie.
O, ti dal fe, Morgan? Pai na. Just ddim na, yn siarad clywed yna. Yes. Okay, hold on, not too bad. Yeah, the next ni wedi cael hwnna o flaen, but mae Twitch yn just like mynd, ooh, ydy'r gair hwnna yn okay? O, mae'n just gair Cymraeg. It's like, yeah, Twitch, we're fine. Auto mod and just a bit like, ooh, ydy gair hwnna? Ready at gorau hyd yma. Gwybod y unrhyw moment. Oh, damn! Oh, flip! Mae dudes i wedi dweud, just aros tan y co cael buzz, dwi'n meddwl. Pwy? Dudes i wedi dweud yn y chat, just aros tan y dydi. co cael buzz, dwi'n meddwl. O, so ydy e ddim... Na, mae dal yn rhoi bwrw fa, ddo. Dwi'n credu. Neu ti'n just angen rhywbeth pryd mae'n pigol am buzz. O, ydy e? Falle? Falle. Na, fi'n siŵr o'r... Okay. Okay, so ddim... O na, mae fe'n bwrw fe pan fi'n bwrw fe. So... Mae fe'n rhy agos i'r diwedd. Troi gwmpas. Oh, flip, fi just ddim yn mesur e'n gywir. Oh, sorry, fi ddim yn person grac fel yn dweud, fi just... Mae lot o bwysau ar hwn. Lot o bwyntiau ar hwn nawr. Dwi byth yn crac, dwi byth yn flin chwaith. Really Ddim yn redeeming quality gyda fi o gwbl. In a dictionary definition of cool-headed. Ah, rookie. Oh boy, this, in my opinion, is by far the hardest level in the game. Not my words, that's the words of aminduel@yahoo.com. Da iawn, Yahoo. Trio tactic bach gwahanol hefyd. A defnyddio'r button cut yn lle button A. Chi'n gweld gwahaniaeth nawr. Dwi'n fawr am health. So ti'n gwybod faint o damage gyda fo? Ie.
y ceiniogau yna. O, fod yw na. Ie. Ia, mae'r coins yn dim ond mynd lawr pryd mae'n, like, Hit to the head. resetlo. Ydy o. Pryd? Ie. Mae'r clo yn dod mewn, Ie. mae Sid yn rhoi coin mewn, ti'n bwrw fe allan o'r clo, wedyn mae'n mynd allan, mae'n defnyddio coin arall a trio pigo lan buzz eto. So ti isio'r pig o buzz i fyny? Ti really, dwi'n meddwl ti dim ond angen, like, bwrw buzz allan o'r clo. Ie. Unwaith pob, Unwaith like, bob coin, dwi'n meddwl. Ie. Mae'n... word. So ti'n angen Hey, hitio dude, off ti wedi out. Ie, Ti angen... Ie. Ie, dude ti wedi dweud, mae clo cael 5 cyfle fel game go iawn. Ie. Okay. Infinity and beyond. Whoops. O, bys ti'n digwydd i total legit Mega Drive chdi? Na, Mega SG. Mega SG. It's all about the Mega SG. Pawb yn gwybod hynna. Right. Original cartridge yn y Mega SG, though. Okay. Oh, na. Beth oedd y... Be o'n i fod wneud ar mwyn wneud y skip. Skip i skip. O, fel na. Mae'n ffain. Skip. Chwarae trwy'r lefelau eto. Na, no Yeah. way. No way. Fi ddim... Ma' hwnna'n Sorry. Rhaid... Morgan. Ie. O'n i'n meddwl na enw'r Twitch channel fod yn chwarae, dim yn chwarae. Yn skipio heddiw. Ie. Yn skipio heddiw. Enw newydd. Yn skipio. A wedyn, pan fi wedi gorffen e, yn hapus. Na. Ond seriously, ti'n gallu gweld, fi wedi gorffen y levels i gyd fi'n skipio, a oedd na password mode yn y game yma, so fi'n cyfiawnhau e, okay? Fi'n gallu cysgu'n dda yn y nos. Actually, sôn am cwsg, oh my god, oedd e mor anodd. Os ti'n cyfuno jet lag a ffaith o'n i'n gwneud stream hwyr neithiwr, o'n i touch and go bore yma yn cyrraedd gwaith heb brecwast, achos o'n i fel, oh my god! Yeah. Ond ie, nes i wir joio neithiwr, though. Oedd e'n really cool. Bod yn rhan o hwnna. Yeah, lots of fun. Yeah. Mad beth oedd like, faint ni wedi 4,000. codi, like, gyfan gwbl. Nuts! Mae dros 4,700. Right, rhywun roi un coin mewn y game I trio pigo buzz. So, esbonio I fi'n gyflym wrth I fi skipio trwy hwn, beth yw'r... Ti'n gwybod sut mae clo Yeah. yn yr arcade yn gweithio? Ti'n rhoi Ie. coin mewn, ti'n trio pigo fe lan, a wedyn Ie. hwnna'r coin ti gon. Yeah. So mae Sid yn rhoi y coin mewn, mae'r clo yn dod mewn, pigo lan buzz, ti'n bwrw fe allan o'r clo, a wedyn hwnna'r coin wedi mynd. Oh. So mae cael 5 attempts I pigo buzz lan. So os ti just bwrw buzz allan o'r clo, A just canolbwyntio ar amser I hwnna, a nid just Ie. redig o gwmp... Oh god, okay. Digon teg. You've got this. Mae rhaid neud e. Achos fi ddim yn credu fi erioed wedi neud yr un ar ôl yr un yma. Na. Fi ddim yn gallu cofio, anyway. Ti wedi. O'n i'n wastad. Mae'r doi yna syth ar ôl I gilydd. Yeah, here we go. Right. Ond ti'n dweud hynny, fi'n siŵr oedd... O, na, mae ddim, ti'n iawn. Okay. Fi'n mynd I mynd ffordd yma, achos yr un cyntaf, mae'n dechrau symud ei ffwrdd. So mae'n rhoi fwy o le. Un. O ie, so mi yn... Ie, so ti eisiau bod on it, like a car bonnet, O, just to wear this. bendan. Fi'n mynd chwarae o gwmpas bethach. So, fi angen kind of... Oof, okay, fine. Mae'n fine. Paid fine I pawb. Fi'n So mynd... ysach chi... Mae'r Mae'r thing ochr whip... yna... Mae'r thing whip na fatha...
ar y dde reit aml fyd, efo sy'n ddim bod ar y dde. Ond hefyd ti'n gallu hynna. Ie. O, nes ti gael hwnna? O, nes i, ond fi'n credu mae rhaid i fi bwrw fe 2 waith. Dwi'n sticio ar y chwith yma. Ie? Di'r thing whip na ma'n dod i'r chwith o gwbl. Digon teg. Os fi'n mynd fyna ddo, achos mae'r ongl gorfod bod yn iawn. Ydy'r alien things yn consistent, ta di'n just pan mae'r gêm yn teimlo fel? So mae ti whipio nhw? Pa i clicio'r aliens tan y clo cael buzz? Yes, fi'n gwybod. Ie, fi just... Efo techneg o'n, gwych chi ffordd. Just y techneg yw e. Cwyrdeb hefyd. Wel, mae angen 2 nawr, pob tro, so mae bron angen fi cael 2 lan, bam, bam, ond mae fe'n anodd wneud. Dy rhywun yn gallu neud o. Owain fysa fo. Ond chdi sy'n chwarae o fan, so... Beggars can't be cheap. Oh, sbia? Here we go. Fi di ennill. Ooh, Surely. Last coin, last coin! Oh. O'n i ddim yn gwybod! O'n i'n meddwl... Be'n yn dweud, don't count your eggs until they've hatched. Dyna yw'r dywediad, a nes i... So dwi'n mynd 2 hits bob tro? Fi'n credu. Fi mor grac gyda fy hun am hwnna ddo. Oedd yna'n rookie mistake. Okay, 1 am yr un cyntaf, a wedyn 2 ar gyfer y gweddill. Dwi'n cael practice. Dyna pan fi'n neud hwn, jyst i gael practice y chwip. Oh, actually, pan mae fe right lan, mae fe'n haws i just ti on gofod bwrw fe 1 waith, fi'n credu. Oh, mae angen fe... Achos, I suppose, disgarchiant yw fe. Swnio fel boffin nawr, ond disgarchiant yw e. See? Os mae fwy o siawns o fe gollong pan mae'r disgarchiant ar ei uchaf. Mae rhywun o fema ddim yn coelio chdi fod. A do ddim yn fi, dwi'n coelio chdi. Be mae dyd sy'n dweud? Patience, Padawan. Yeah. Patience, Diago. Patience. Hwnnw o Aladdin hefyd. Jafar. Regardless, am I draw fan'na. Oh, flap! Oh, go on, just marw. Just cymryd e. Fi ddim... Right. Yr un cyntaf fi'n mynd i gwynebu ffordd yma, achos... Oh my god, yeah. Wrth gwrs mae fe'n gweithio fel clo gyda'r ceiniogau. O, ti'n esbonio hwnnw fel 10 gwaith, o fi dal ddim yn deall beth ti'n dweud. 2. Oh well. Right. Ooh, boom. Dod nôl. So, flippity. Yes. Mae bach rhy agos i
bod yn saff ddo. Oh my god! No! Oh, diolch Cwydio ac am ail dan ysgrifio. Kieran, dwi'n cael hunllef gyda just y lefel yma, sef the claw. Hey, oh my god, yeah. Oh my gosh, ail game is Rwy'n anfon hero gifts o'r ddo. Wow. Flip. Yeah, dwi'n cofio nôl cyn cyfnod Covid. Well, just ar dechrau cyfnod Covid, neu cael syniad i. Wei, Winstron, diolch am ail dan ysgrifio hefyd. Anhygoel. Croeso. Wow. Okay. So... Flip! Hey, diolch dro badar am ail dan ysgrifio. Oh my gosh, wow. Mae rhaid I fi gorffen hwn heddiw nawr. Tanged pawb, Destiny. Oh my god! Get off! Oh! Yeah, ti bach ti ôl. Ti gallu gwylio fe ar y Discord os ti eisiau. Yeah. Yeah, rwy'n. Wyt Well, ti? mae gen I ar dau, so rwy'n like, gwylio fi, no, I'm like, oh no, Ti wait. just get a really slow reaction stuff. Okay. Boom. Boom. Cero ma. Buzz. Ni'n best buds gyda Buzz nawr, so peidiwch a trio dwy'n ewn ni. Tim Allen, ia. Be di hanes Tim Allen, man? Ddim siŵr. Ond ar y ffordd adre o Mexico, oedd na ffilm, o'n i'n gweld Tim Allen yn dy fe, a ni'n bach fel, o na, ddim gyda'r egni wedi hwnna heddiw. Cyn rwy'n dweud rwy'n hyn yn ail game, rwy'n fe'n gwylio chi stream o. Yeah. Rwy'n rwy'n stream hwnna amser maith yn ôl. Yeah, rwy'n fe'n. O'n i ddim yn hapus gyda'r ffaith o'n i ddim wedi gorffen edw. Ond pryd hynny o'n i'n eitha llym achos oedd e fel awr retro, o'n i'n mynd I trio am awr a dyna fe. Ond heddiw, fi ddim yn mynd I just roi... Bwni! Ebrill 2020. 7 o Ebrill 2020. Yeah, come on in. Woo! You want some? Rondau blynedd yn ôl. Stream yma'n teimlo fatha cychwyn Steithfed Ebrill 2020. Ys ti gael? Yes! Oh my god! Oh, rwy'n bod yn fawr agos! Yes! Yeah! Nice. Boom! O, fi'n ti'n beth, fi'n mynd I Yeah. tynnu llun o hwn. Sorry, mae hwn yn edrych yn really random, fi'n tynnu llun o screen. Ond screenshots yw bywyd fi nawr, achos fi'n gweld stuff. Screenshot. Like, rannu'r screenshot yna ar y Discord wedyn, just so... Os yma unrhyw un arall eisiau neidio mewn. Mae gymaint o emulators o stuff nawr, ond... Mega SG. Come on! Oh my god, mae hwn yn newydd I fi. So Sid's Workbench yw enw'r lefel yma. Fi byth di chwarae fe. Ond Paul Bunyan? Oh my god! It's just mor scary ar... Film? Film, sorry. Ti'n gwybod pa mes I fyny. Dyna. Just ddim. Right, nôl i'r patron nawr. Ooh. Right, now. Okay. Oh, damn. Okay, so mae Hey, hyn... hello on the net. Diolch am ymuno yn y chat. Yeah, diolch Lynette. Whoosh. Oh, okay. Boom. Damn.
yn sloppy nawr. Right. Neu gweld ble mae... Okay. Oh my god! So, fi edrych I fyny am y dartiau. A wedyn mae... Oh, gosh. Right, so mae dal 'da fi 3. Right, fi'n mynd I roi headphones nhw ymlaen achos fi byth wedi clywed... Sugar! Fi byth wedi clywed cerddoriaeth y game yma. Y lefel yma o'r blaen, so... A rhan mawr o joy o gemau retro yw'r actual cerddoriaeth I fi, anyway. Nid I bawb. Okay, so mae hwnna'n wneud... Oh, lovely. Go on. Mae pob fel cartoony thing. Na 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 na. Oh, dwi'n cofio hwn. Diolch am y TikTok clip. Yn iawn. Da na na na. Do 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 do. Scooby doo. Oh, Kieran, mae'r views ar un o'r bloody shorts nhw yn insane. Right, rwy fi'n rhoi nhw ar TikTok, a wedyn rwy fi'n meddwl, beth fi'n rhoi nhw ar YouTube hefyd, just ar YouTube Shorts, right? Mae'r... right, yn mynd I just mynd o'r lowest view lan, right? So, rwy fe'n Blooming Bush, mae'n cael 4 view. Dim lot. Okay. Yeah. Dyma'r un boys, yn cael 12 view. Yeah. Dim diolch, yn cael 20 view. Yeah. Ond, owain, seithio'r hacker Nid James yn cael 594 views. Be, ar TikTok dyna ty shorts? Na. YouTube's Shorts. O. 594. Remember mae'n oherwydd mae cael y gair hacker mewn i'r title, probably. Hynna beth rwy'n dweud. Yeah, a falle GTA, achos mae pobl... Mae'n hon Yeah. boblogaidd. You know, Ond- os ti'n meddwl am, fel... Yeah. Yeah. Fi wastad ar yn meddwl, TikTok- mae stuff retro yn just yn Yeah. mynd niche iawn yn do it, you know? Yeah. Ond ar TikTok, maen nhw'n Mae cael fwy. Mae like, nostalgia yn gyrru Yndi, fi ma'n- tuag at y stuff Yeah. yma. Whereas... mae cael 658 ar TikTok. Yndi. A wedyn y rhai arall yn cael like 200, 300-ish. Dwi'n convinced bod yna bots yn mynd trwy TikTok de. Mae gen I fi un de, lle gwybod promise, mae'n 858. No way is the 858 to gwachio fi yn ar TikTok de. Yeah. Well, you know, Yeah. mae pobl... Yeah, byddwn ni ddim yn dweud hwnna, Emrys. Okay, mae'n bosib iawn bod nhw wedi. Oedd hwnna addo thing na ynglyn â rhywbeth. Un o'r Emrys Promises. Yeah, un o'r patented Emrys Promises. Yeah. So fatha promise go iawn ond ddim mor... Oedd e'r un ynglyn â shafio pen ti? Yr un, os di Pokemon Red yn dod allan ar y Switch. There we go. Yeah. Ond, mewn ffordd, maen nhw yn creu Pokemon games sy'n fwy tebyg I Pokemon Red a diwedd blwyddyn yma, so... Dim hyn oedd y promise. Na, fi'n gwybod. O'n I reit specific yn be ni o ddweud. ti yn. A ddewyd, sorry. Ond swi wedi reid a ddewyd yn TikTok sy'n cael gymaint o bobl yn gwachio fo. Ond, Here we go. TikTok yn weird. Dwi'n casau TikTok ond hefyd allan stopio gwylio fo. Ie, fi'n teimlo, unwaith fi'n dechrau gwylio fe, mae fe'n signo ti mewn a ti fyna Yndi. gormod o amser ti, fel... Oh my god! Oh yeah, sorry. Fi ddim yn neud hwnna bellach, fi wedi gorffen na. Dyna beth... Fi gyda teimladau fel, TikTok, ond ie, os fi yn gwylio rhywbeth... TikTok. Mae just
a fi'n gwylio'r un nesa, mae'r algorithms yn rhoi stuff tebyg, so ti just yn... Ie. Ie. Yr algorithms sy'n... Ie. Instagram algorithms yn insane. Nes i clicio'r un thing weightlifting y bynedd o. Dwi roed i search am weightlifting, dwi roed i Google o safe weightlifting. Sgwy ddim cysylltiad efo weightlifting. Rwy'n sydd gweld fi yn bywyd go iawn, os o ddim weightlifting dod agos i fi, de. Ond cos wedi clicio'r un post yn discover Instagram, de. O, dwi'n cael bob dim, man. Dwi'n cael... Ie, dim byd ond weightlifting. Macho man. Dyna yw ti nawr, Ems. I nhw. Seriously, mae o'n... As an anime fan, ti'n clicio'r un thing anime, de? O, be, ti'n clicio'r un thing anime ma? Dyma 6,000 o stwff yn Naruto i chdi wan. Mae hynna'n un. Rhaid i mi cymryd amser ddim brosio! Neu just ready i ffwrdd. Ie, nhw'n amazing am discover fel ti. Dwi'n dweud, mae gen i'r un problem efo Google News. Ia. O, fi'n gallu just redig trwy'r un yma. Isio, tos yn pobl sy'n byw yn... Ella, pwy'n meddwl faint sy'n gogl yma. Mae gennym ni papur newydd yn nhw Daily Post, ond gen nhw wefan North West Wales live, iawn? Ie. Dwi'n gwybod... Dwi wedi bod ar y planed yma digon hir a been around internet, de. Dwi'n gwybod ti'n wedi clicio ar y things ar ochr. Ond yna un, iawn, oedd o, beth o, you won't believe how Kevin Spacey looks now, iawn? O na, nes ti ddim. Ond i'n dda, trwy'n siŵr yn y news yn ddiweddar, dwi'n gwybod, wedi cael bywyd, to, wedi cael ei comeuppance. Faint o rough mae'n edrach. A dda Google, i'r wefan yma, ond 20 of people that have gone on rough times, dim un o'n nhw yn Kevin Spacey. Na. No! Mae hwn yn Mae'r clickbait articles yn just trash. Yndi. Like, poor I'm like, gweld un, it's like, amazing cure for foot pain. A mae'n like, troed, sy'n just like sefyll mewn o'r like tennis ball. It's like, what? Beth di hwnna? O na, dwi'n dweud Google rhywbeth fel What is the England score? Wythnos nesaf, llawer o pethau am Lloegr. Twitter, dwi'n gael trafferth y wyddau, iawn. Mae nhw... Mae'n un boi, iawn. Ti'n gwybod Twitch, ydy o, boi Twitch, ydy o, Edinburgh's nicest boy, oce? Dwi'n rhoi i dilyn fo. Dwi'n rhoi i gwylio fo. Ella ma'n dda, ella ma'n ddim, dwi'n gwybod. Ella yn dweud chdi, de. Ond cos dwi'n dilyn pobl sy'n dilyn fo hefyd. Dwi'n cael tweets fod o fyny ar main screen fi. A mae'n mor as dwi wedi dilyn o, dwi heb wedi dilyn o. These people also follow Edinburgh's boy. So mae Twitter dechrau'n hynna wan, as in, eitha dangos tweets pobl ti'n abod yn dilyn. So, ti'n gwybod mutio wedyn, a dwi'n teimlo bach yn gas yn mutio boi, cos dwi'n nabod y boi. Ond ti'n gwybod mutio wedyn, dwi'n dal yn gweld tweets o. Ond bydd ddim yn gwybod bod ti di mutio fe, so beth yw'r problem? O, ti di dweud ar y fideo, mae'n gwybod na. Mae'n crio, mae wedi gwylio'r fideo hyn yna, mae'n crio. Mae'n gogledd, mae'n bound achos, you know. O, does dim lot o bobl yna, so os ti ddim yn hoffi un person, mae hwnna'n majority. Be, gogledd? Ie, sy'n loads o pobl yn y gogledd. Ydy'r anti-gogledd. Na, fi ddim yn gogist, fi wedi cael y cryforydd ar no blaen. Mae hanner o stream, mae lot fwy na hanner probably o pobl sy'n gwylio ni o'r gogledd, so no way fi'n gallu fforddio bod yn gogist. Oh my god, edrych ar Sid, mae'n llosgi fi fel yn y ffilm. Mae hwnna'n classic, I can't be racist, so my best friends are... Classic, eh? Beth sy'n digwydd fan hyn? Ysdi fyth yr ser neu gyd, pam ysdi fyth yr ser neu gyd? Ie, but fi ddim hyd yn oed yn gwybod, oedd hwnna just fel automatic yn neud stuff heb i fi trio. Look. Like, be fi fod neud? Right, lawr? Duck? To burn off the pen! Like, what the... Oh, I see. Just mynd nôl ymlaen?
O, dim ond opsiwn i mynd nôl amlaen. Oh, sugar. Oh, flip! Oh, dyna'n lwcus. Oedd hwnna bach yn weird, though, yr animeiddiad fan'na. Yeah. Oh, freaky. O'n i'n hoffi fe, though. O, paid dweud mae'n neud y to. O, mae hwn yn mynd i bod yn lefel a hanner. O, na. Methu neidio. Fi ond yn gallu mynd nôl ymlaen. A ni... Okay. O, fi'n gweld. Fi angen just mynd fel na. O'r ffordd. Am ydy'r animation like hwnna mor da? O Fi ddim yn gwybod, mae'n awesome yn dyw e. Like, really good. Flip, ydw fi'n gallu neidio ddo? Fi'n agosau pawb meddwl am y pwyntiau. Pawb oedd wedi pleidleisio. Bydd yn werth e, bydd yn werth e. Reit cyffyrddus o'n pwyntiau fi, cos dwi'n gwybod beth i'r lefel dwytha. Ydy? O na. Yr un gyda'r car yn dyw e? Ie. Oh dear. Na. Yr un head... Ie, mae'n head... Mae'n Yeah. headman yn y fel. We're not aiming for the truck. Dyna fe. Oh, flip. Faint yw i... Flying, this is falling. Google route. Oh, Oops. yeah. Yeah. Falling with style. Faint yw weithiau sa'i chdi gweld tegannau chdi'n dod yn fyw i chdi coelio fod yn action fyw. Beth? So chdi'n gweld tegannau chdi'n dod yn fyw heddiw. So chdi'n coelio fod yn fyw. So chdi yn dweud, o na, rhywbeth arall di o. What the coffee? Yeah, fair enough. Oh, un wedi marw yna. Cos dwi'n licio meddwl fod y Small Soldiers ydy'r canonical sequel i hwn. Small soldiers. Yeah. Small Soldiers. Yeah. Rwy'n caru ffilm hynna. Oh, Small Soldiers yn awesome. Yeah. Mae'n ddau game specific ar PS1. A dwi'n cofio chwarae ar un sy'n mynd i ffeindio nilla online. Ac oedd o fatha Diablo. Oedd o'n gret. Hwna'n underrated. Ta mae pobl yn bod yn nostalgic am y cyfnod yna. Yeah. A Small Soldiers yn slipio trwy'r cracks rili yndi. Sy'n neb yn meddwl amdan Small Soldiers yn gais. Na. Small soldiers are brilliant. Ie. Fatha Indian in the Cupboard yn cenhedlaeth cynna ni. Sy'n neb yn siarad yn hwnna mwy. O, oedd hwnna'n agos. Ie. Oh, Wow. Rwy'n caru scene hwnna. Beth ydy hynna? Fi yn gwybod silly moment fan'na, just ofnadwy. O, hwnna, one up fyna. Dwi'n gwybod. Ie. Dwi'n ei wyl gweld sy'n ti'n ôl o, so dydy o werth. Right, lawn. Right, ydy'r... Na, mae ddim. Okay, so fi'n gallu gollwng lawr. Yeah. Oh. Oh, mae hwn yn dyn. Oh. Okay. Oh! Right. Oh, God. Yay! Oh, a bit freaky nawr. Ond mae'r animeiddiad yn wych. Fi'n cytuno gyda ti. Ar y bit Yeah. Mae'n hoffi sut mae like pob level hefyd yn y game hyn, like hollol gwahanol. Yeah, mae'n amazing, y styles. Dyna, o ran gwythio'r ffiniau, thing, yeah, mor amrywiol yn dywe. Un munud Yeah. mae fe fel yn first person style, a wedyn, oh yeah, come on, mae tri Yeah. thing. Mae ti'n mynd o like 2D, like Yeah. doom. Mae overhead wedyn gyda fel Yeah. yr un rasio. Mae nhw'n neud popeth. Right. Mae like roedd rhywun yn just chwarae, like o'r development team yn chwarae Doom and they're like, yes,
Ni angen rhoi hyn. Un stage, ie. Ie, rhoi 3D world fel hyn mewn i'r Toy Story game, 100%. Be dwi ddim yn deall am y bit yna, pam ydy yn dangos y ser os mae ddim yn gadael fi neidio fyny i gael nhw? Mae hwnna bach yn pointless yn dyw e? Ie. Rhywun yn anghofio. Oh, flip. Yes. OK, mae hwnna'n OK. OK. Yr un nesa sy'n dal fi allan. Oh god, dyma ni. Oh! Oh, it's silly! Flip. No! Oh, no. God. Alright, un nesa. Fi'n credu fi'n rhoi fy hun tan hanner awr wedi, achos ges i noson hwyr neithiwr, a ffaith bod o'n i ddim yn dda iawn yn y bore heddiw. Mae rhaid i fi rhoi rhyw fath o limit, neu byddai'n gwybod bydde ochr sy'n mynd yn eitha addictif ynglyn â pethau yn cymryd droso, a fi ddim eisiau gwneud hwnna. Disgyblaeth. Gweithio arno fe. Right. Lawr a. Na, start yna. Yeah. Skippity skip. Boom, boom, boom. Dee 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 dee. Infinity and beyond. Na, just... Dy fi hwn ar VHS pawb, dyna pam mor hyn ydw i. Nôl yn y dyddiau ddau. Ah, god. Wedyn, ar y bach chi'n dysgu am cyfrifoldebau a pethau pwysig i oedolion a mae just byd chi'n mynd yn trist. Oh. Yeah, dyna ni pawb. Aros yn ifanc. Aros yn ifanc. Diolch am y positivity, Morgan. Yeah. Unquadrist in a chat, pawb, please. There. Oh, gosh. Dwi'n gwybod beth wedi. Ond mae Toy Story ni fi'n hapus iawn, actually. Ti'n beth, though? Ar stream, gorffen Lion King, Aladdin, DuckTales. Bydde Toy Story ni'n really nice i ychwanegu'r list. Ddim yn rhoi gormod o bwysau, ond... Yeah. Stuff yn DuckTales? Do? Fi wedi gorffen DuckTales 1 a 2. A fi wedi gwneud Chip and Dale 1 and 2. Chip and Dale's hanner awr hwnna'n cymryd. Yeah. Hanner awr. Sy'n Asterix yfyd o? Oh, Asterix, ond hwnna ddim yn Disney, ond yeah, mae fi'n un werth siarad am. OK, dyma ni. So... I siarad am VHS tapes. Rwy'n cofio cael Monsters Inc. No way. Ond rwy'n VHS yn glas fel Sully. Rwy'n meddwl rwy'n fe'n like a coolest peth yn y byd. Yeah. 2001 o Monsters Inc. Oh my god. Oh my days. Os wedi teir efo 2010. 2010?
Tebygrwydd o cyrraedd y save point nawr. Dim yn dda. Oh. Dwi'n rhaid i dweud fel y VHS Pokemon first movie in Melyn fel Pikachu. Very cool. Cofio, mynd i'r cinema i watch the Pokemon movie gynta a chdi cael cardyn Mew am ddim. Oh, what? Os di cael Ancient Mew Pokemon card. Faint mae hwnna werth ar eBay, wan. Jesus. Pilot like Priceland. Or maybe long gone. Mew Pokemon card. Celebration. Oh, by the way, ti'n gwybod yn wedyn Owain, ti a diddordeb mewn y gofod a stuff, right? A yn Mexico, nes I cwrdd â rhywun oedd yn gweithio I NASA. Yeah. Oh! Yeah, a Okay, mae'n gweithio ar prosiect ar hyn o bryd o'r enw Project Artemis sydd yn mynd yn y 2 mis nesaf a rhywun i'r lleuad. Oh. Nice. Mae'n random yn diwy ar gwyliau. Yeah. Really cool. A nes I wneud yn siŵr naeth dangos fi fel badge fe a popeth, so dwi ddim yn con man. Pan byd ti'n am, but, you know, oedd e'n eitha cool gweld hwnna. Oedd e'n siarad am stuff am fel orbits a, yeah. Gallai wedi dweud unrhyw beth I fi a byddai'n fel, oh, okay. But, you know, o ran gwybodaeth am y gofod, ond oedd e'n swnio'n eitha legit. So legit. Dwi'n rhaid i fi mwy am y peth moon hyn. Am y beth? Oh, peth moon hyn. Yeah. Moon? Moon? Moon, you say? People on the moon? No. It's way over there. Yeah. In the sky? Na, oedd e'n funny. Ond o graig fi fel, oh, do you think there's aliens out there? Ond I fel, oh, come on now. I'd mean, o'r holl cwestiynau, oedd e fel, well, bydd yn silly meddwl bod na ddim, ond ni ddim actually gyda unrhyw tystiolaeth. Oh my god. Bydd yn ddim yn mynd I siarad am y boi ma nawr. Ni'n cael bwyntio. Gorffen y lefel. Go on. Mae'r Pokemon card na, so ges I yn y first screening o Pokemon, werth 15 pint rwan. Wow. Oh, Dwi wedi talu 15 pint lawr y draen. devastating. Oh, absolutely devastating. No, Faint o Fredos dwi ti gallu cael? So hwnna'n take away a hanner take away. Ish. Oh, dwi'n gutted. Dwi'n dyfaru sbio. Highest. Be the highest. Highest Pokemon card. Oh my god. Mae Pokemon card just a scam one di. Pwysio man di. Un o'r Pokemon card Japanese 2015 Pikachu Battle Fiesta promo 3,500. 3,000. Pen y poeni, allith eBay a PayPal helpu chdi allan wrth wneud £166 per month am 24 mis. Rwy'n mewn debt o prynu Pokemon card. Oh na. Beth fydd fi wedi gwneud? Ti'n mynd I lot o cardboards dweud yma gan, ti'n dod o draws Pokemon cards? Yeah, mab fi yn casglu nhw eto. Like, as in ddim eto, mae fe wedi dechrau casglu nhw, a fi bach fel, oh my god, o dyfu Pokemon cards yn tyfu fyny, ond o'n I byth gyda fel folder I cadw nhw yn daclus na dim byd. So, ddim yn bei o'r ffaith, fi ddim gyda nhw nawr oherwydd hynny, but, yeah, fi'n credu mae cael folder yn pwysig nawr. Dwi'n cofio oedd nes I cael uffar y casgliad a nes I werth nhw I gyd am the sweets, no? Yeah. Na! Dylen ni jyst wedi cymryd y hit, so it's just... Yeah. Mae'n nuts yn dwi.
Whoosh. Whoosh, oh man, good. Nes i Japan blynyddoedd yn ôl, nes i i'r Pokemon store oedd fanna nuts de. Yeah. Oedd bob dim, oedd rhywun yn deitha fi, rhywun yn bod yna, ni'n abod cynt ydy. Mae pethau'n dyflonnu fanna ar ôl mis. I mwy yn cael scarcity fyny. Ti'n methu mynd i Pokemon store yn Japan, yn y lle Tokyo, a just cael beth isio. Mae nhw'n newid o'r bob mis, i chdi neu chdi mynd yn ôl a gwario. Really? Ie. I neud nhw, mae yna ond 15 o Pikachus efo'r het specific gwyrdd yma. Math yna'r thing. Really? Mis nesaf fydd o'n gwisgo'r het coch, ac ond rhi coch bydd yn gwerthu. Wow. Yeah! Just i creu fel artificial scarcity to... So Digimon byth yn hynna. Digimon. Fes i angen blymyn NFTs pryd ti'n gallu cael the champion. Pokemon cards. Yeah. The original NFTs. Ooh, one hit. Oh no! Efo tokenau wedi cael ei ffwnd. Beth i ffwnd mewn Cymraeg? Ni ffwnd. Oh, oedd yn cuddio! Sneaky. Oh! Ah, damn. O'n i'n So ysgoi Heso- nhw'n really da fanna hefyd. So rheswm hel y ser? Na. Dim bod fi'n ymwybodol. O falle os ti'n cael hyn a hyn, falle ti'n cael rhywbeth, I don't know. Dim yn siŵr. Hwna'n question really da. Non-fungible token yn Cymraeg according to Google Translate yw token anfangadwy. Oh. Apps yn i'n gael o fan. Token anfangadwy. O, dyma ni Ooh. Sid nôl gyda'i chwyddwydyr. Ffwngadwy. Hang on, Mae fy tokens wedi cael ei ffwngio. Oh, flip. O, ti'n methu... Mae o'n... Oh my god, mae hwn yn rhysedig. Ti'n methu jumpio? O, na. O, mae'n siŵr... Ti fod yn dod nôl i yn ôl y ser, oed. Hynna di logic, mae'n siŵr e. Falle. Na. O. Dal ni ddim mynd. Oh, flip. Oh, hot, hot, hot. Oh, sneaky. Oh, ia. Mae hwnna'n ofnadwy o anodd y bit yna. Mae rhaid i fi cario bywydau trwy i gallu... Yeah. Okay. Oh god. Okay. Woohoo! Dyma ni. Un. Fi'n cynta. Boom. Eileen. Dyma ni pawb. Bound. Bound yn neud y tro yma. Ti just methu ffeili gymaint o hynny a ddim dysgu rhywbeth. Oh, sugar. Mae'n un bach, dda ni. Oh. Ow. Oh, oh, oh. Hot, hot, hot. Hot and spicy. Na. Mwsh. Dwi'n boi mae lot o llyfrau DIY-ers. Llyfrau DIY. Ie, mae bob un llyfr yn either yn heavy rock neu DIY. Oh, o'n i... Come
Come on, surely. Yes, come on. It's a level sy'n ôl. Gobeithio hwn yw'r un olaf. Mae the O na. Battle of the Mutant Na. Toys. Na, ddim hwn yw e. Oh god. Oh, come on. Ooh. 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 Oh, fi methu mynd ffordd na. So fi angen mynd fyny. Haha. So fi'n mynd ar scud. A wedyn fi'n mynd lan. Ah, okay. Oh, whoa. O, fi'n hoffi'r cerddoriaeth, though. Oh, sugar. O, fi angen mynd right nôl nawr. Oh, na. Okay, so pwyll pia hi pawb. Os ti'n hitio'r speeders ma, dyn nhw'n mynd, ta dyn nhw'n just yn mobile eisiau. Beth ti'n dweud? So pan ti'n hitio'r speeders bach ma, ydyn nhw'n diflannu'r o'ch hitio nhw, so just yn... Ar ôl cyfnod, a wedyn maen nhw'n dod nôl yn fyw. Oh, ydw i'n neud hwnna? Yeah, fi yn hoffi hwnna. Off! O! Oedd hwnna'n greulon oedd e, achos... O leia, fi'n gallu skipio i'r lefel yna nawr. O, Sid's Workbench yw hwnna, fi'n credu. 34255. Efe? Na, oedd hwnna'r un cyn. Na, hwn. 13. Na i gweld os mae hwnna'n neud e. Sgoi gorfod skipio trwy pob lefel am cymryd oes. Yeehaw! Right. So, 3, 4, 2, 5. Oh. 5. This not fight the will of the claw. What? Sid's workman, make your way across Sid's desk, but look out for Sid. Oh, hwn, okay, mae hwnna'n ffain, achos dwi'n gallu neud hwn nawr. So, yeah, dyna ni. Hwnna'n gyflymach. Okay. So, mae'n chwym iawn yn hyn. Oh! Oh, come on! Oh, na! Ooh. Paid dweud fi angen mynd right nôl, though. Paid. Na, bydd ddim. Just fan hyn. Okay, great. Ah. Oh! Oh! Spider Woody fe ma. Oh, nice. Be? Oh, I saw that coming. Oh! Oh, ddim yn hapus am hwnna. Really gas. Oh, a colli blimyn bywyd. Be yn y byd? Oh, oedd na fel pwynt arbed hefyd sy'n neud yn fwy greulon. My god. A dish. Right. Boom. Boom. Nah. Ah. Dwi'n gweld nawr. Mae'n dod
bellach i ffwrdd. Right, oce. He, lawr. Aros i nhw dod lawr, a wedyn mynd amdano fe. Dwi'n rhaid siwr, ochr arall i'r boxes ma, wel ys i checkpoint. Disgyn lawr. I chwith. Ie, fi gallu gweld mae save point y fe. Ie. Oce. Ooh. Oh my god. Dim ond un oedd gyda fi fanna. O, daro! Oh my god. Ys ti'n neilio, bits Spider-Man. Dwi'n mwyn beth. Ie. Oh, sugar. Oh. Oosh. Oh, no. Oh. O, mae rhaid yn cyfle mas. Oh. Mae rhaid lef cynt. O, paid dweud o'r rhaid i fi. Ah. Paid. Surely then. Oh! Oh, surely. Yes, and don't call me Shirley. Okay, a sky. Okay. Nes i neud y bit yma, though. Dim yn big deal. Right. Fyny peth... Cymryd amser, dyna'r... Both. Ys ti'n neud fam i gyd ar un bywyd, cofio? Heb hits. Iwan. So, byddwch chi'n fflio dy hwnna. Yeah. Dwi'n Fi'n gwybod mae'n swnio'n ridiculous, ond fi yn teimlo bod y cerddoriaeth wir yn helpu. Mae fi cael fi yn y zone fel... Sgwni fi'n cyddoriaeth ar yr... O, na, ti ddim, wyt ti? O, Gerard, there the Twitch. Oh, yeah. Wyt ti just cymryd fy ngair am e. Okay, so, neidio a... O! Dim ot, oes e? Neu oes na ot? Jumper cool o... O, na. O, ie, ma fe. Mae'n ffain. Mae just fanna. Ond fi'n ffrindiau dy fe nawr, so... Surely, oes na ffordd... Rhaid chdi test. Na, rhaid chdi. Mae rhaid. Bydd ddim mor hyfryd a gadael fi ennill y gym. O, mae hwnna'n ddiddorol. Mae dyn sydd wedi dweud, fach ti'n mwynhau y cerddoriaeth Morgan, achos dwi'n mynd yn wirion. Okay, dwi'n hoffi e. Weird taste, neu beth bynnag. Right, so... O, ti stuck o'n awan? Fi yn teimlo fel fi ddim quite yn siŵr beth fod wneud, a mae loads yn nhw! Right, so... Rai bod fi'n neidio draw fan hyn. Yeah. Come on, Dedsy. Ti'n gallu dweud bod ti ddim yn hoffi hwn, surely. Beats. Right, be dwi'n colli fan hyn? Okay, mae yna can ychwanegol. A fi angen mynd o. Okay. Oh, dwi'n gwrw fe? Neu, be fi'n neud? Oh, god! What? Oh, the spider baby, yeah. Ond sut? Oh my god. T'w gael wisio braich?
Ie, fi'n gwybod Feels like mae'n the- really anodd though. Fi'n gwybod, in theory, o fi yn neud e, ond Wel, in theory, chdi ddim nid o. ie, ddim digon dda. Dyna oedd y Wel, broblem. ti eisiau teimio fo, ti eisiau pethau... Ti eisiau Ie. neud siŵr fod y Ww, Spider Baby yn... Flip, fi ddim yn gallu fforddio wneud hwnna ddo. Sloppy, sloppy. Oh, mae'n sloppy fyd. Oh, come on. Ti eisiau jump ar y radio? Yeah. Na ti methu. Ti jyst angen neud naid gwell. Mae efo Spider Baby yn blymyn ofni fi brwy fi'n bach. Okay. Mor creepy dod, ie. Gweld, mae ddim yn... Mae hwnna ddim yn... Mae ddim yn... Mae rhaid i fi cadw i ffwrdd o hwnna. O, chdi sy'n teimio'r karate chop? Ie. Yeah. O, yn hwnna'n automatic. Na. Ww. Ba, rhythm village. O, gan chdi rhythm, man. O! Sorry. Ond dwi'n fwy hyderus nag o'n i. Ie. Achos... Yn hir. Just, os No. dwi ddim yn colli bywydau llac, you know, fel bit yma, byddai'n ffain. Fel hwn. Right. Sloppy, sloppy. Right, cael e mas y ffordd. Oh, fi angen neud y naid yn gynt. Yeah. Wel, pedwar bywyd ddim yn gwael ar y bit yma. Ond dwi'n gwybod nawr i just mynd syth ffordd yma. Ie. O'n i'n silly o'r blaen yn mynd tuag at. Ie, di rhythm, ti eisiau ddau na gwahanus. Yeah. Dwi'n meddwl ffrindiau, ddo. Ie, yn y diwedd, ond i ddechrau mae fe'n ofn nhw a eisiau bwrw nhw gyda buzz achos dwi ddim yn deall nhw. Diolch metaphor fan'na. O, eisiau bythyn ath o pwynt. Yeah. Oh, God. Yes! Come on. Come on. O, mae'n 30 munud ond fi'n mynd i gythio fe achos fi di mynd rhy bell nawr i troi nôl. Codi ofn fi. Ie, roedd yn codi ofn i fi hefyd. Cofio Spider Baby yn y ffilm. Ie, oedd hwnna'n creepy iawn. Rollerbob. Use rollerbob to escape across Sid's house. Watch out for Scud. Sid's pet. Oh my god. Oh, wow. Oh, mae hwn yn debyg i'r un Rex. Oh, Jesus. Ooh. Jesus. Oh my god. O! Be fi fod wneud gyda hwnna, ddo? Sut ti'n gallu gweld yn? So, ie, sut fi'n ysgoi hwnna? Just fod gwybod beth sy'n dod nesaf. A faint o grisias gyda ti yma? Oh, man. Right, Sid's workbench then, a wedyn couple of skips a byddai yna. Chwarae teg i Disney Interactive though, nes nhw just, you know, creu gemau dda. Fi'n aros amdano fe, Emrys. Ti'n gwybod y gêm arall ni? Oh, man. Right. 3, 4, 2, 5. Yeah. Wedi wneud. Okay. Wneud hwn hefyd. So,
Oh. Sid with an evil laugh. Sid picks up Buzz and straps a large rocket to his back. Houston, we are go for launch. Laughing, Sid takes Buzz outside. Oh. Yeah, fi'n cofio ffilm. Gwych. Oh, right. Roller Bob. Actually, disgwyl chdi wneud efo hanner sgrin pan mae cyn dod yna. Huh? Oh, the weird developers and just mynd, oh, good. Memoriser o level. Classic Morgan line, dysgu patyma. Be ti'n meddwl? Ti'n licio dy hynna'n aml? Ydw i? Just angen Yndi. dysgu patch. Ie, os ti'n mynd yn frustrated a bit o game, ti'n wastad yn mynd, ie, dwi'n joio dysgu patyma. Joio dwi beth? Dysgu patyma. O, fi yn hoffi hynna. O, Ie. retro games gynna gyd mae fe am, ddo. O, Sut ti wedi dodgio'r caniau a'r bombs yn diwedd fi yna? ddim yn gwybod. Fi'n mynd i Mae'n trio dechrau fy efo ngorau. pa? Perfeithrwydd. A mae'n gorffen efo pamau. Trauma. Oh, flip. Yeah, Dyn nhw'n sit. random. Yes, Mae'n mae'r peth ti ridiculous. Mae hwnna'n ridiculous. My god. Flip. Alright, falle jyst dim patch rhywbeth yn fel. Wel, ges di momentum da i dodgio'r bombs o hynny ddo. Do, Ges di ffeindio'r rhythm. ni yn y groove, o'n i. Ie. Oh, flip. Oh, na, dim groove yna. Bla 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 bla. Bla bla bla. O ddim groove o gwbl. Na. Fi angen ennill y groove. Dim groove, dim chill. Yeah. Zen. Fi angen foment zen. Na. Waw. Bron fel bounsio. Dyna be fi angen neud fan hyn. Oh, bron fod. No way, no way. Oh, mae continue dy fi. Surely. Surely? Sega. Na. Na, na. Flip. Mae'r game hyn yn brutal. Mae yn. Ond, fel gyda popeth, bydd y game yn teimlo'n amazing pan fi'n gorffen e. Gobeithio. Fi fancy spin o hwnna. Dwi wedi gweld chdi'n neud o an. Okay. Na. Mae'n game wych, ond mae just rhannau o fe. Mae'r hitboxes a fel y pwynt. Mae cywirdeb angen bod really yna. Mae weles ti y bombs yna a'r caniau. Mae rhaid ti just dysgu lle maen nhw'n mynd i ddod o. A... Oh, here we go. Ydw i, fi'n siŵr o fod yn ailadro fy hun llawer. Ah, Sid! Whoa! Rocket yn mynd i dod rhywle fan hyn nawr. Dyna fe, dyna fi. O'n i'n gwybod, ond dal... Ah, yeah! Bugger. Yes! Mae yna gobaith. Nes i cyrraedd y checkpoint ar y go cyntaf. Mae yna gobaith wedyn. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Oh, damn it. Flip. Die. Okay.
Oof. Ah, sugar. Oh. Yes! Yes! Hey! Oh man. Wow, oedd hwnna'n intense. Nice. Yeah, ma fe'n Nice. lefel galed. 5-1-3-2-4. Do-do-do-do-do-do. Do-da-dee-dee-dee-dee. Right. Daytona. Daytona. Okay. Drive RC car back to Andy's house to pick up Buzz. You get 2 stars for every power cell you collect to keep RC on the move. Okay. Oh my god. Edrych ar hwn. Oh my god, nes I ysgoi bloody... Oh my god, yn meddwl... Oh, fi'n mynd i marw. Fi ddim yn heiddi ennill. Dim digon o juice. Yeah, unrhyw un sy'n gwylio streams yn chwarae yn gwybod dyma yw fy Achilles heel. Wel, mae yna 2. First person shooters a gemau rasio. Oh my god. Just more rubbish arnyn nhw. Dwi'n eisiau gweld game rasio. Mae Countws yma, dwi'n allan am 2 ddiwrnod. Oh. A dwi'n methu cael hyd i PlayStation 5 am pris call. Oh. Gutted. Mae dod allan PS4 hefyd, ond... Dwi'n methu chwarae hwnna'n gwybod mae'n PS5 version yn bodoli. Yeah, rwy'n pob amser checio fel y stock Yeah. checker. Twitter account yna. Ie, a mae Eurogamer i stafyd, gan nhw'n lle. Yeah. Mae EE efo'r un stoc, ti'n gwybod yn ti'n gwybod bod ar network EE i gael o. Gutted. Neitha clyfar gan i ddo. Mm. Neud hwnna. Marw. Dwi'n fel nes i sbio ar eBay yn un o wedi brynu fo. O, sdi hwnna, Sandy? Be beth? Yes! Dwi'n sbio ar eBay, ond mae prisia, nhw'n dal yn sen. A dwi'n meddwl fod nhw'n gwerthu, cos yr un mae'r boi Yeah. gofio sbio o blaen, mae'n dal yn gwerthu i de. So dwi'n meddwl, Perhaps we've just got lots of stock there. Oh na, un o rhain eto. beth ti'n ei wneud? Find your power cells, dwi'n credu. Dyna beth oedd e'n dweud, ond... Oh, sugar. O, handy. Just mewn amser. O, mae ser yn eitha... Dilyn y ser. O, hwnna'n swnio'n eitha... barddonol. Dilyn y ser. Reach for the stars. Can brenin y ser. Every mountain high and reach for the stars. Follow your heart's desire. Reach for the stars. Leaning over you. That my dreams will all come true. Fuck off and game, mama. Oh wow, top that now. Oh my gosh. What do you call like the whole genre of the game here? Oh. Dwi'n teimlo ti'n ffarang. Dyna ffordd wrong, ie. Na fi'n teimlo'n silly. You've shut the bed. You bugger. Sorry, ddim chi. Fi. Oh. Fi'n dilyn of things, nid hwnna, just a ser. Yeah. Oh, ddim fan... Oh, ie, oedd hwnna un fan hyn, actually. Oh, dear. Ta'r tilt, ta'r yn... You're doing soul level type animation. Home level type.
eisiau pob level type o game hyn. Oh, yikes. Mae'n o VR level next. Fyny. Yeah. Oh. O leia nawr, mae gyda ni password yn mynd syth fanna. Daytona. It's going It's away. gonna win, it's gonna win. Two penny machines yn unrhyw arcade. A hwnna drws nesaf i fe. Really eisiau Daytona arcade machine hyn. Oh, Ie, yeah. Mae hwnna ar to-do list fi de. Dwi'n... Hwnna game yn am. Dwi'n joio Daytona. Daytona. Hynna di... Fatha iRacing, hynna dwi'n neud yn iRacing, lot oval racing. It's just basically... Ie. Kieran gofyn, sawl level... beth o fewn dweud? Sawl level type o dyn nhw eisiau. Yeah, I know. Yeah, oedd hwnna'n wir. Mae nhw'n cael... Oh! Whoa! Whoa. Skippity skip. Fi di wneud hwn. Right. Chan. Boom. Boom. Light my fire. Oh. Bam. Bam. Fi'n gwybod mae un rown y cornel fan hyn, so fi syth amdano fe. Wheel spin. Ti'n angen yr un yna, cos ti'n gallu cael yr un yna stat o e. Ti'n iawn, ti'n gwybod. Oh, sugar. Ie, maen nhw'n eitha caredig o ran faint mor dda mae'r batteries yn gweithio. Duracells dyn ni. Oh dear. Oh dear. Oh sugar. Oh! Oedd yna mor agos! Oh, flip. Ddim yn hapus do hwnna. Mae Spice Orange yn dweud, o, Heddiw, dwi'n caru coediog o buzz. Coediog. Mae'n syniad doniol, yn y reswm. Ys wedi yn Cymraeg ydi e. Coediog. Ooh. Oh, sugar. Mae un fan'na. Okay. Nôl yn y ras. Oh, God. Scheisse. O, na. Yn reit yma. Ah! Oh, mae un fan'na. Okay, y tric yw i beidio mynd mewn I panic. Beth wyt ti actually gwneud? Fi yn credu fi'n panic o'r tipyn bach. Gormod. Like, Beth wyt ti angen gwneud ar y lefel hyn? nawr. Just, ma' na un awr fyna, so peidiwch o streso. Achos fi'n gallu neud e. Fi ddim yn gwybod yn y ble yn y byd yn mynd o. Just mynd lan, dyna yw'r reol. Baby. Just mynd lan. Yee! Hey! Nice un. Spice orange. Coediog. Right, bant ni. Rocket Man. This is it. The truck is in sight now. His mom's car is just in front of it. Reach the car and you're no longer lost toys. Good luck.
Ti'n o lefel olaf. Peidiwch ennill. Ni eisiau channel points. And beyond. Sti dyn na hefyd o'i? Be? Yeah, we're just rhoi, like, couple cant, like, maybe... yeah, really definitely ddim rhoi 75 fil. Here it comes. fel rhyw bowler. Here it comes. Dwi am wneud... Gan guaranteed victory ni fan. Ti'n meddwl betio'r dwy ffordd? Na, guaranteed victory fi ddim yn mynd i ennill. O, hwnna'n harsh. Ti'n cael getaway gyda fe achos ti'n ffrind Emrys. Na, dwi'n iwsio channel points gyda fi ar ôl. Yeah. Oh, sugar. Oh god, lan, obviously. Dyna'n... Oh, dim save point hanner ffordd trwy yma. Cos lefel olaf yn amlwg. Wel, O, Emrys wedi redeemo ban in-game action. Morgan ddim cael dynafio up button. Oh, shut up. Mae hwnna'n amhosib. Na, paid. Mae'n just ridiculous. Wedi gwario 1 fil points No. ar hwnna. So, fi jyst yn mynd i marw achos mae Emrys yn dweud. Ife dyna beth mae Twitch gyd am nawr, ife? Dyna be ni'n neud. wyt ti'n tanseilio y gwylwyr, Morgan, efo point? Wyt ti'n dweud fod point yn golygu ddim byd i'r Na fi gwylwyr? ddim, ond fi'n dweud Well, er lles well, gorffen y well. gêm, surely, chi Scam, gyd yn fans scam, o... Scam. O, Kieran wedi redeemo ban in-game action. Morgan methu cyffwrdd y controller. No, Benec. Just... Ti'n cael 9 munud? Na, wyt ti wedi rhoi like, amser ar y gêm hyn, cut-off time, neu? Sorry? Wyt ti jyst wedi chwarae fe tan ti'n ennill? Wel, na, mae dy fi... Fi'n gobeithio wneud e mewn 9 munud, dyna yw'r cynllun. Wel, ti angen chwarae heb cyffwrdd y Ie. controller. Ond yn doable 9 munud, de. Come on now. Just rhoi fi challenge, boys. Paid betio'n erbyn neu rhoi obstacles. Achos mae'r game o'n digon anodd. Os o'n i'n chwarae Mario Bros neu, you know, just... Don't, you know... Fi ddim eisiau setio rhywun, ond... So, 11 ydy'r cut-off points lle, ie. Okay. O na, byddai ddim yn gallu stopio fy hun mynd nôl, fi'n gwybod. Actually, faint o pwynt sydd ti'n actually cael, Emrys? Gai dim byd, na chef. Gael dim byd ar ôl? Gai siar o 960 points wedi splitio efo 4. So, os di Morgan ddim yn ennill, dwi'n elwa 240 points. Oh. Here it comes. To infinity. Oh. And beyond. Here it comes. Oh! Kieran cael 150k. Yes, i mawr. Money. Here it comes. Here it comes. Ow. Oh! Here it comes. Watch out. Here it comes. Watch out. Oh. Gola coch fan yma gan. To infinity. And beyond. Here it comes. Watch out. Here it comes. Here it comes. Golau coch. Just got it, sorry Emrys. O'n i'n canolbwyntio gymaint nes I ddim cael y joke. Sorry. Here it comes. O'n I yn y zone. Game face pawb. Watch out. Oh, hwnna di ticlo fi nawr. Here it comes. Oh. Here it comes.
Dwi'n ti'n goffa na. Here it comes. Watch out. Here it comes. Oh, whoa, whoa, whoa. O ie, dwi'n cofio yma. Off! Here it comes. Rai bod fi'n mynd o dan then, surely. Infinity and beyond. Okay. Rai bod fi'n mynd o dan y truck am cyfnod. Watch out. Cos... Newch ben. Just dweud wrth i Emrys, ydw fi'n mynd uwch ben neu o dan? Dan. Methu cofio. Okay, okay. Sy'n trico fi am points as childish. Na. Okay, o dan, o dan, o dan. Okay. Swn i gallu... Dwi wedi bod yn reit... Dwi wedi atal chdi o gwbl yn y stream yma. Na, ti ddim. Oh, you bugger. Sorry. Dwi heb wedi fod angen neud. Oh, sorry. Oh, flippin' heck. Oh. Ww, mae hwnna'n tight ynddi. Y fan o to. Here it comes. Nawr fi'n gwybod fi angen mynd lawr yn gyflym a nôl. Ddim fanna ddo. Nes i ddim aros am y truck head. Truck head yw'r term technegol. Truck head. Pen y truck. Cab. Cab. Hyd yn oed. En y... Truck head. Fi'n ofyn truck head. Mae pen y truck bach yn... Ie, agos... Ie, penetrating ynddi, so... Ie. Stop, guys. Here it comes. Watch out. Here it comes. Ow. Watch out. Ow. Easy normal to hard, di hwn. Here it comes. Shut up, Emrys. Does na ddim Oes na- opsiwn. Oes, mae'n opsiwn. Mae'n opsiwn. Dim ar game fi, EU version, achos nes i checio. Nes i mynd o'r dechrau meddwl, please, sit. So, does na ddim. Fi'n gwybod, ffaith. Here it comes. Oh, Watch out. okay, okay. Surely. Be fi'n neud nawr then? Lan? So, efo. Yeah? Oh my god! Na! Mynd lawr. Fi eisiau bod yn y truck, surely? Na, mynd o blaen e. No! Holl pwyntiau pawb. Holl pwyntiau i pobl oedd yn... Beth yw'r gair? They're right here in this box! Nid Mickey yw e. Hi kids! Who in the box? Ydy hyn actually... Ffydd. I bobl oedd yn cadw'r ffydd, you know? Ydy hyn actually do with the game? Yeah. Right, but because... Well done, you've completed Toy Story. Hope you enjoyed it. Thanks for playing. Talia, Boom, then, alright, shakalaka. Die on Dudsy. Come on, Faith. Come on. Are you sure Adi is the correct outcome? Ie, nath ti reid nac ydi. Oh my god, viewers have chosen the correct outcome will be awarded 76,000 channel points. Yep. Wow, hynny'n cyffroes. Dawnsio i hyn. Ah, yeah, be ready. Die on Dudsy. Die on boy. Chidi, betio ar y ceffil cywir heddiw. O, 2 munud i mynd! Nes i anghofio, actually. Oedd na 11 oedd y cut-off. Oedd hwnna'n really dyn. Ond Emrys yn colli 75k. Wow! Oh, man. Oh, mae mor nice i gwybod beth sy'n digwydd right o'r diwedd y gêm ar ôl goffi. Fi'n gallu gweld bod... Rwyf dim ond, rwy'n meddwl... Ie. Dim ond, Rosyn di ac Caiwyn. 1-3 wedi foto ydi. So y dau nhw yn rhannu y 76,000. So Rosyn di a Dol Badarn, ie? Na, rwy'n enw Caiwyn. Caiwyn! 1-3. O, dyna ni.
Kai, da iawn boi. Da iawn, da iawn. Da iawn Kai. O, gall ti dod eto boi. Good job. I'm really hapus da hwnna. Mr Potato Head, clasur. Kieran yn fel... Wait a sec, fi eisiau gwybod pwy naeth betio yn erbyn fi. Come on. Emrys. Pwy arall? Mae'n iawn, byddai ddim yn grac, just siomedig. Pwy? Joke. Yeah. Ie, ddim yn dweud. Rwy'n 4 pobl yn! Rwy'n 4 pobl yn! Ddim siŵr pwy ddo, mae ddim yn dweud. Mae just dweud pwy wedi ennill. Jump King nesa, Morgan. Oh, Jesus, Ti'n- na. Jump King? Ti'n chwarae Jump King. Na, ti'n o beth, Dim nes i weld diolch. ti'n chwarae fe, a oedden ni wedi cyrraedd rhy hwyr i bleidleisio lol. Sorry, rwy fi ddim yn rhoi am 5 munud. Amlwg bydde ti wedi bleidleisio i fi. Come on, Kieran. Sorry, fi fi'n rhoi yn hirach tro na, so like hanner awr neu rhywbeth. Yeah. Mae'n speisio stream lan pan chi'n gallu pleidleisio os mae rhywun mynd i llwyddo neu fi. You're rhaid fi cyfadde hwnna. Yeah. Wel, mae'n gamble heb consequences. Ydy, yeah. Buzz Lightyear. Mae'n teimlad really unsatisfying, personally. Gorffen game. You know, nawr fi'n gallu rhoi a heibio fan hyn yn gwybod fi wedi gorffen e. So, ar y shelf, fel, you know, rhyw fath o symbol. Gorffen, done, haven't done. Just mynd trwy nhw. Falle dyna yw'r peth, mynd trwy awr retro a trio just gorffen pob game retro sydd gyda fi mewn box, neu mewn ffisegol. A chwarae nhw ar heb defnyddio'r Everdrive cartridge. Achos wedyn ti'n gwybod ti yn chwarae'r game yn gywir a stim fel, you know, stim thing, na, mae hwnna'n rhy gyflym, hwnna'n rhy araf, hwnna ddim quite yn iawn, mae hwnna'n fersiwn haws, you know, ni ddim yn cael unrhyw dadl wedyn. Clywed o hwnna. Oh my god, gall hwnna bod yn rave, os nhw'n rhoi fel beatio, a gall nhw troi hwnna mewn i proper rave tune. Dwi'n gyrru link i chdi, Morgan. So the thing ydyn ni bain efo Excel spreadsheet. Yeah. Mae'n wefan lle di wneud o lot gwell. Fi'n cofio ti'n dangos ar Discord, mae'n edrych yn really dda. Cos ti'n gallu reid o yn Twitch about chdi wedyn. Cool. Atgoffa fi o'r version Eurobeat o'r can yma. Eurobeat o'r can yma, bydd e'n clas. Os mae gyda fel y dechrau fe. Fi siŵr naeth rhywun gwrando ar y gêm yma a meddwl, just cael bach o a just neud y bach yn fwy uchel. Y PAL version is di chwarae? Yeah, PAL. You've got a friend in me, idiot. You've got a friend in me. You've got a friend in me. Eurobeat. Falle, rhaid bod rhywun di neud e rhywbryd. You've got a friend in me bass boosted. You've got a bass in me. Oh. Officially gan Disney lol. Walt Disney feature and Disney Animation Services. Diddle. A dyna ni. Diolch pawb. Diolch pawb am wylio. Diolch am cwmni. Mae wedi bod yn really, really nice cael cwmni chi ar y stream yma. Diolch am betio a ennill bet. A pawb chi ddim, falle bod chi'n dysgu tro nesa pwy betio dros, ond na. Mae rai gemau byddai probably byth yn gallu gorffen, so mae'n neud yn diddorol. So diolch pawb. A na gadw fanna nawr stream yma. Emrys, oes cynlluniau dy ti wythnos yma i wneud streams? So mi'n gallu plugio hwnna?
Wel, dwi technically efo food poisoning hyn o bryd. So shit, dwi'n ie. so dwi'n meindio gwachio ar hyn, ond os dwi'n well, os dwi'n teimlo well nos Wener, fyddai'n neud beth nos Wener neu nos Sadwrn eithaf fi. OK, cool. Wel, nos Sadwrn, falle, os ti'n neud i Gwener, nos Sadwrn, ni gyda cynllun neud, was it, Infection na. Beth yw e? Siege, ddim Siege, Rainbow Six Infection, yw e? No. Oh, what's it called? Extraction, sorry. Atgoffwch chi o lwyth o'n lle joinio chi. OK, ie, bydd hwnna'n good. Nid ni... Ie. Hwna'n ddim efo Game Pass fan di. Mae yn. Yeah, mae'n Mae yn. Dyna'r un reswm bod ni'n chwarae fe. Yeah. Definitely Yeah, mae'n Game Pass. Ti just angen link o lan eich Uplay. Ubisoft. Ie, na, dod o fyny fi. Ydych mae'n i ddangos Apex FPS skills fi pob. OK, cool. So, nos Wener, fi'n gwylio darts nos fori, achos fi'n cefnogi Gerwyn Price a Johnny Clayton, ond nos Wener, bydd ni'n gwylio Emrys, a wedyn nos Sadwrn, bydd ni'n... Bydd o'n bwyd. Gobeithio, os mae'r food poisoning wedi clirio, Ie. di Gwener, a wedyn di Sadwrn chwarae Extraction gyda'n gilydd, os ti lan am hwnna, Emrys. Ie. Brilliant, awesome. O, edrych ymlaen. Dwi ddim yn gwybod pam siofyn i chi atgoffa fi, neu jyst lawr lwyth o wan, ie? Ie, go on then. Diolch pawb, diolch am wylio, chi wedi bod yn cwmni ffantastig, a gweld chi yn y stream, neu gweld chi'n gwylio Emrys nos Wener, gobeithio, os mae'n well, neu gwylio ni gyd nos Sadwrn gyda Rainbow Six Extraction. Right, nos da pawb! Ta-ra! Wow.